Tere tulemast kuulama Deltakutse uut osa ja mul on ääretult hea meel, et sa oled võtnud selle aja, et siia tulla ja meid kuulama ning esimest korda ka vaatama. Et me oleme siis kuidagi siis välja tulnud nägudega. See on Deltakutse ajaloo esimene avalik salvestus ja esimene videosalvestus. Minu nimi on Dr. Karl-Oliver Tomson ja olen siis arst-resident anestesioloogia intensiivravi erialal. Ja mul on hästi suur rõõm tutvustada tänaseid saatekülalisi. Kõigepealt Helen Reim, kes on siis arst-õppejõud Tartu Ülikooli Kliinikumis sünnitusabi ning günekoloogia erialal. Tere, tere. Et suur aplaus juba oli. Teab veel üks suur aplaus. Siis meil on Kirke Auberst, kes on Tartu Ülikooli Kliinikumi ämmaemand. Ja lisaks sellele on ta olnud ka tegelikult pikaaegne Tartu kiirabi õde brigaadijuht, pikalt meie juures töötanud. Suur aplaus. Tere. Ja lõpuks minu vastas istub Kristiina Paju, kes on arst-resident günekoloogia ja sünnitusabi erialal. Tere. Ja nagu Deltakutses tavaline on meil üks kutse, aga enne seda kasutame võimalust natukene meie siis paneeliga tutvuda. Ja ma kohe küsin, Helen, sinu käest, sa oled gynekoloog, arst-õppejõud. Miks sa just selle eriala valisid? Miks just günekoloogia ja sünnitusabi? Minul läks nii, et kui ma teaduskonda tulin, siis ma olin kindel, et ma ei teadu, mis eriala ma õppima hakkan, aga kindlasti ei saa minust ei meeste ega naiste arsti. Ja siin ma olen. Ja siis mu esimene osakond, kuhu ma sattusin Pärnu haiglas, oli järelravi. Esimesel suvel tööle oli üsna väljakutseid pakkuv osakond. Järgmine suvi ma ütlesin, ma tahan uuesti tulla. Ütlesin, et uskumatu tuleb tagasi. Pärast järelravi osakonnas hooldaja. Ja tulen küll, pakkuge ükskõik mida. Pakkusid sünnitust. Sain siis sinna teisele poole. Ja siis kolmas suvi ma läksin juba Saaremaa haiglasse meelega hooldajaks sünnitusse, kus mulle öeldi, et seal lõhnab teistmoodi ja seal on hästi palju verd. Ma ütlesin, et ma tean, ma tulen ikka. Siis mul hakkas see asi juba meeldima ja siis ma läksin vahepeal tööle laste haiglasse Tartus õena juba, et näha, et äkki mulle tegelikult meeldivad ikkagi lapsed nagu rohkem. Siis ma sain aru, et ei, lastearstiks ma kindlasti ei lähe ja nii, et siis sealt 4. kursi lõpust oli kindel üks suund günekoloogia poole. Aga jah, et see inimene, kes vastas mulle kunagi sealt haiglast, et anna mulle ükskõik suvaline osakond, ütles, et sünnitusse sa lähed, ma ütlesin, ma tulen vaatamata verele, siis tema oli see, kes selle kirja saatis mulle. Kas ta teab seda, et sellest sinu teekond täielikult muutus? See haigla teab, et see teekond tuli sealt, nii et jah. Aga võib-olla siis ta tunneb ära nüüd ennast, et kui ta juhuslikult ma kuulab meid. Tervitan sind. Et nüüd on see võimalus. Kirke, kuidas sul? Sa töötad ämmaemandana, kas see oli midagi, mis sa juba teadsid varakult või tuli see kuidagi ka läbi järelravi mingite erinevate teekondade? Minuga oli selline lugu, et ma tegelikult alustasin õpinguid õenduse alal ja teise kursuse lõpus ma otsisin veidi põnevust juurde ja vahetasin eriala. Ja nii minust ämmaemand saigi ja olen siiamaani, pole kordagi kahetsenud. Väga lahe, ma arvan, et kõik teavad, kui vastutusrikas ja kui hirmus ämmaemanda amet on. On vahest hirmus ka. Et ega vist põnevusest puuduvust ei jää. Ja siis meie viimane saatekülaline, ma tean Kristiinat, ma tean juba natukene pikemalt ja ma tean ka seda, et mingil hetkel sa mõtlesid anestesioloogia intensiivravi peale. Oli selline mõte. Et kuidas siis juhtus niimoodi, et anestesioloogia kaotas ühe targa arsti ja Helen siis võitis? Mul on ma alguses arvasin, ma tahan onkoloogiks saada, siis ma 1,5 aastat töötasin intensiivravi osakonnas abiarstina, aga siis ma sattusin peremeditsiini tegema, on ju praktika jooksul, ja siis ma avastasin, et tegelikult on jumala lahe ambulatoorne töö ka. Et tegelikult mulle kohutavalt meeldib inimestega maha istuda, rahulikult rääkida, nõustada, harida. Ja siis, mis on see eriala, kus sul on korraga inimesed natuke nagu surmaohus, aga ühtlasi on ambulatoorne töö, tuleb välja, et see on nagu naiste haigused ja siis selgus, et see operatsiooniblokk on ka ikka väga lahe. Et see, ütleme, et püsimatule hingele, see on minu arust täiesti õige eriala. Väga põnev taust ja anestesioloogia nagu residendina öeldes, siis ega meil ambulatoorset vastuvõttu ei ole ja patsiendiga me väga ei räägi, nii et ega vist kõik saavad aru ka, et anestesioloogiga neil väga suurt kokkupuudet elus ei ole. Ma tundub, et ega te ei taha ka.
et kus need introverdid muidu lähevad, eks. Nii, aga täna on siis meil sünnitusteemaks. Väga selles mõttes hirmuäratav olukord. Kindlasti see nurk siin tunneb võib-olla ennast kõige mugavamalt üldse, aga kindlasti nagu tavainimese jaoks, vahet pole, kas sa oled kiirabis, haiglas, on see väga hirmuäratav olukord igas nii mitmes võtmes. Ja täna siis me saame seda natukene võib-olla siis neid pingeid maandada siis tarkade inimeste toel. Ja võib-olla enne, kui ütleme sissejuhatus, et millest me üldse hakkame rääkima, et enne kui me lähme võib-olla nende patoloogiate juurde, siis mis üldse on normaalne sünnitus? Helen? Normaalne sünnitus on siis üksik lapse sündi ees ootamas hetk, mis on vähemalt 37 nädalat kestnud. Gestatsiooni aeg võiks olla 37+0 kuni 41+6. Üksik laps, rasedus on läinud ilusasti ja iseeneslikult käiku läinud sünnitus, siis mida ei ole esile kutsutud erinevatel põhjustel. Seda loemegi normsünnituseks. Ja. Nii, aga lähme siis kutse juurde ja ma arvan, et see ei oleks Delta kutse podcast, kui see oleks nüüd see kõige tavalisem variant ja kõige lihtsam variant, et eks me oleme ühe pähkli ikkagi ette valmistanud ja ma arvan, et ja nüüd on siis ütleme, nüüd on see hullumeelne hetk, kus me saame siis teid kõiki kaasa võtta sinna kutsele, ehk siis jälle see sama sliido, mida me oleme korduvalt ja korduvalt öelnud, et kui on näiteks mõtteid, kuidas oleks ise lahendanud seda olukorda või mingeid küsimusi või mingit täpsustust, et me rääkisime liiga kiiresti, et siis saate nagu alati kaasa rääkida ja lähme siis sinna hiiglasliku suurde kiirabi autosse, mis on siis plantaariumi suurune, et te olete selle täitsa puupüsti täis ajanud ja lähme siis kutsele. Sobib? Jah, me pidime ju rahulikult alustama valvet diivanil, nagu te iga kord tegelikult teete. Meil muidu oli see storyline siin, et istume rahulikult. See on algus, see on algus alles. Ja. Nii, aga kujutame ette, siis me transpordime selle plantaariumi suuruse, see on nagu kiirabibaas, me oleme kõik Põltsamaa kiirabibaasis ning kiires töötempos on kätte jõudnud juba õhtu ning vaikselt läheb õues hämaramaks. Nii et me oleme ikkagi tööd teinud, me ei ole ainult diivani peal istunud. Me oleme sõitnud mööda Kesk-Eestit ning olnud inimestele abiks täna juba 6 erineval kiirabikutsel. Kätte on jõudnud üks kiirabitöö mõnusamaid hetki. Me saame lihtsalt diivanite peal istuda ja brigaadiga toredalt juttu vesta. Meie vestlus jääb aga järsult poolikuks. See on küll ebameeldiv. Põltsamaa 912, Põltsamaa 912, Delta 17, koolitee 13, Umbusi küla, Jõgeva maakond. Nii, ma arvan, et iga kiirabitöötaja praegu seest jooksis võit läbi. Ma loodan, et meie see toimis. Aga Delta 17, sünnitus, see on kutse, mis tõstab siis iga kiirabitöötaja pulssi, aga õnneks meil on siis seekord tõesti super brigaad kaasas. Kõik teie, imeline paneel ja kellest paremat soovida ja tahta oleks võimatu. Me paneme jopad selga, tõmbame saapad jalga ning jookseme kiirabiauto poole, mille nimi on Karmen. Võib-olla tulevikus läheb tarvis. Tehnik paneb pilkurid tööle ning sõidame sündmuskoha poole. Tehnik. Meil on ikkagi avalik salvestus, me pidime ikkagi natukene midagi juurde lisama, natukene väikest teatraalsust. Nii, kõlaritest siis kostuvad issa ma tegin peale Donald Trumpi, ma lugesin praegu seda, mis oli mul endal märkmees. Igatahes, sõidu ajal saame kiirabitöömaast esmase info. Meil on 32-aastane naispatsient, 36. rasedusnädal. Järsult alanud kõhuvalu, raske hingata, kerge valulikus rinnus. Eelnevalt olnud 2 sünnitust. Kiirabitehniku sõnul läheb meil kohale jõudmiseks umbes 10 minutit, mille jooksul me saame esmased mõtted juba vahetada. Selline info on siis meil. 32-aastane naine, ta on enne sünnitanud ja 36. rasedusnädal. Võib-olla tulles selle juurde, et meid vaatab ka võib-olla inimesed, ütleme, see on niisugune teema, et meid vaatab ka inimene, kes päriselt on, ütleme, nii-öelda rase, kes päriselt ootab last, kes on mures, kes võib-olla tahaks natukene rohkem teada selle tausta kohta, et kui ta on nüüd sellises olukorras, et mis ta teha saab, ta on kutsunud kiirabi, ta on mures, tal on kõhuvalu, et mis ta teha saaks? Kristiina, suunan sulle. No eks
siin natuke sõltub, et mis see olukord on ju, et kas tegu on nii-öelda lihtsalt ühe sünnitusega, mis on käiku läinud vaikselt või on seal mingi nii-öelda haiguslik põhjus taga. Et kui me räägime nii-öelda tavalisest käiku läinud sünnitusest, siis mida me tavaliselt soovitamegi ongi, võib lihtsalt duši alla minna, rahulikult hingata, iseenesest võib võtta paratsetamooli, noošpaad, et need on need esmased võtted ja valdavalt nagu jääda rahulikuks selles mõttes. On teil endal mingi paremaid ideid juurde lisada? Et pigem kindlasti ka see, et kui ta on 36 nädalat, siis ta lihtsalt on nagu statistiliselt enneaegne, aga tegelikult meie mõistes on ta täiesti nii-öelda probleemideta selles osas, kui tal ei ole mingeid muid probleeme, et rasedad, kellel on rasedusaegsed probleemid, neid me nõustame väga detailselt, kui nad ilusasti rasedusega jälgimisel on, et millal pöörduda ja kas on kiire või ei ole kiire, et kui talle midagi sellist öeldud ei ole, ehk siis rasedus on läinud ilusasti, siis kõik see, mida Kristiina rääkis, kõik nagu pädeb, et kui talle on antud mingid muud suunised, siis neid peaks ikkagi järgima, panema külmkapi peale. Ja võib-olla üks praegu antud meie patsient on, eks ta on varem sünnitanud, aga ütleme, et see on esmassünnitaja, ta tõesti on hästi ärev, ta on mures, kutsub kiirabi. Võib-olla Kirke sinu poolt, et mis olukorras üldse, et mis olukorras kindlasti kutsuda kiirabi või millal võib ka nagu ise haiglasse minna või siis natukene rahulikumalt hingata? No põhimõtteliselt kadus ära. Tuli tagasi. Kui rasedus on kulgenud normipäraselt, siis tegelikult võib ka ise haiglasse tulla. Kas ta ei tööta? Nii. Vahepeal töötab, Vahepeal jah, äkki nüüd on ühendus. Et tegelikult ei olegi vaja kiirabi kutsuda, kui rasedus on täiesti normipärane ja endal on võimalik haiglasse. Kui endal on võimalik haiglasse minna. Tehnilised viperased, kas äkki see juhe kuidagi on lahti, kui sa vaatad, äkki see signaali saatja avaliku salvestuse, muidu seda osad ei kuuleks tavaliselt, see oleks nagu välja lõigatud. See on alati põnev osa podcastidest, et kuidas see tegelikult tehakse. Täpselt, see on nagu, siin on kõik nagu podcast pluss bloopers pluss tehnilised difficulties, kõik on. Nii, töötab nüüd. Nüüd ka vasti. Jah, Kristiina lõpetas mu lause, et alati ei pea kiirabi kutsuma, et kui kõik on kulgenud kenasti normipäraselt, siis võib ka ise haiglasse ennast transportida või lasta kellegi ennast transportida. Ja esimese valu peale ei pea tulema. On hästi oluline sõnum, mida me esmassünnitajatele kindlasti ütleme, et normsünnitus kestab 24 tundi vabalt. Esimene sünnitus, jah, mõnel tõesti läheb nii, meil on situatsioone, kus Annelinnast hakatakse tulema ja napilt jõutakse parklasse, et ikkagi on üksikud lood, mis niimoodi lähevad. Et kui sünnitusvalud hakkavad pihta, siis me nõustame neid ootama ära regulaarseid valusid. Vähemalt 10 minutit võiks valu vahe olla, siis võiks hakata haigla poole tulema. Mitte nii, et üks valu tunnis või üks poole tunni peale, et siis on veel vara. Me kõik teame, et lihtsalt liiga vara haiglasse sattumine toob kaasa liig palju interventsioone sünnitusele ja mida õigemal hetkel ta saabub, seda vähem on seda brigaadi, kes nagu seal haiglas teda hakkab segama. Nii et see on patsiendi jaoks tegelikult ohutu, et ta tuleks nagu mitte liig vara. Ja vee puhkamisega on sama asi, et kui vesi puhkab, et see enamasti ei ole nii nagu filmides, et ämbritäis on kuskilt niimoodi 2 jala vahel mööda põrandaid, et tegelikult lihtsalt nagu on siuke tunne, et nagu pissiks püksi, mida me ise patsientidele ütleme, et vesi puhkab nii, nagu piss oleks püksi tulnud, aga ise nagu ei saanud midagi teha selle jaoks. Ja kui nii juhtub, siis ootame jälle, me nõustame ootamist nii-öelda valude tekkeks, et kui lihtsalt puhkab vesi, siis me tänaseks päevaks 12 tundi, 24 tundi ootame, enne kui me sekkuma hakkame, nii et siis tuleb jälle pesus käia ja vanni võtta ja asjad kokku pakkida ja rahulikult, normelu osa. Ja tegelikult siit ka kiirabitöötajatele sõnum, et kui tulebki kutse, et sünnitus ja vesi puhkenud, siis ei pea tegelikult kohe haiglasse transportima naist, et võtame anamneesi, natuke seedime seda infot ja siis teeme otsuse, et vabalt võib ka koju jäädada. Sellest saame kindlasti ka rääkida natuke aja pärast, et mis võib-olla need kriteeriumid, mille järgi seda otsustada. Võib-olla, Helen, korraks, kas see valu sagedus, kas see erineb ka, et kui on esmassünnitaja või on siis juba varem sünnitanud? Et kas seal on mingid eripärased, kui ta on varem sünnitanud, et siis võib-olla kogu see protsess kulgeb kiiremini ja peab olema rohkem ettevaatlik? Korduvsünnitajatel tavaliselt see valu välja kujunemine tuleb kiiremini, jah. Ja neid esimesi valusid nad tegelikult nii väga ei tajugi.
et korduvsünnitajad nende esimeste kokkutõmmete ajal veel toimetavad eelmiste lastega ja panevad pesu kuivama, teevad söögi ära ja kõik muud asjad, nad hakkavad aru saama, et vist hakkab midagi sinnapoole minema. Aga lihtsalt on teadlikud sellest valust, mis kõik on veel ees. Ja see esimene valu ei ole nii valus. Minu vanaema vaatas kunagi vist teatrietenduse ära ja siis läks sünnitama. aga fakt on jah see, et teistega läheb kiiremini küll, aga meie praktikas on olnud ette tulnud ka teistpidi situatsioon, et esimese sünnitusega jõutakse sünnitustuppa, teisega EMO parklasse ja kolmas tuleb kiirabiautos. Ja siis on olnud teistpidi, et esimene tuleb kõige kiiremini ja kolmandaga jõutakse veel 4 tundi haiglas olla, nii et igatepidi. On olnud, nagu raamatutarkus on see, et esimesega läheb 24 tundi, teisega läheb tavaliselt kiiremini. Et see on nagu see sama, mida Helen see ka, siis kui me ette valmistasime seda podcasti, et mida sa ütlesid, et iga sünnitus on ikkagi nagu omapärane või iga sünnitusega tuleb siis nagu läheneda otsast peale. Mõnes mõttes, eks, et ei saa nagu öelda, et mul enne kord oli niimoodi ja siis kuidagi selle nagu peale liugu lasta. Et esimene lause kindlasti, mida meie nagu erialaspetsialistidena kohe küsime, kui ta on korduv sünnitaja, kuidas läks eelmine. Sest kui sellel eelmisel on olnud väga suur verekaotus või mingi muu patoloogia on olnud, siis see on väga suur riskitegur kõige selle kordumiseks. Et öeldakse ikkagi, et see sünnitus ja rasedus on siuke window naise tervises, et gestatsioondiabeet ennustab teatud asju tulevikus ette ja nii edasi. Et seda me kindlasti küsime, sellest kindlasti lähtume. Aga kui me selle nagu see on üks plokk, aga teistpidi nagu, et nii naine kui laps sünnitavad seda sünnitustena esimest korda, laps sünnib esimest korda, naine sünnitab seda last esimest korda, et meie kui tervishoiutöötajad ei tohiks mitte kunagi lubada endale laskuda sinna, et ka naisele, kes tuleb 7. sünnitusega, ma julgeks öelda midagi sellist, et nagu sa oled ju enne sünnitanud, et tee nii nagu eelmine kord. Et ta vajab meiepoolset mentordamist ja juhtimist täpselt samamoodi, et tema on ikkagi sellel hetkel oma valudes ja seda me ei tohiks endale lubada, kuigi me võime mõelda, et kas ta mitte ei peaks juba oskama, aga see laps sünnib esimest korda, see laps pole enne sündinud. Väga mõistlik ja asi, mida kindlasti võib-olla ka meelde jätta. Võib-olla tulles selle kutse juurde tagasi, siis ikkagi endiselt on delta kutse, natukene veel nüansse juurde lisada, et me panime, et tal on ka rinkerevalu ja ka kõhuvalu. Et Kirke, kui sa, ütleme, niisuguse patsiendi juurde lähed, et mis on see, ütleme, ka tihtdiagnostika, et esimene mõte on kohe, eks ju, et ta kohe sünnitab, et issand jumal, kus mul see sünnituskomplekt on, mis ma nüüd teen, kuidas, mis võtted olid, õlgade düstooki, mis asja, kes mida, aga tegelikult sellel samal sünnitajal võib ka olla ju hoopis muu algpõhjus. Ja no see kõhuvalu paneb kohe mõtlema, et kas siin on mõeldud nüüd emaka kontraktsioone või on ikkagi mingi muu kõhuvalu, et seda peaks kindlasti täpsustama. Aga rindkerevalu, võib-olla mõtleks kate peale näiteks, et see oleks esimene asi, mis mulle pähe tuleks. Et ikkagi see, nagu see raseda prodrombootiline seisund, mis see nagu füsioloogiline eripära, mis seda võib põhjustada ja ka aordidissektsioon näiteks, eks ju, et teoreetiliselt, mille kohta meil ka väga hea podcast osa. Et sa oled siia rohkem siis praegu ei lasku. Aga võib olla ka ärevus, on ju. Et eriti kui on esimene sünnitaja, muidugi on mure või väga palju naisi kardavad sünnitust, eriti kui nad teevad seda esimest korda, see on ka tihtdiagnostika osa. Või isegi allasetsev müokardiinfarkt või mingisugune äge koronaarsündroom, mis on ka, eks ju, kogu sellest olukorrast tingitud või mingisugused kardiomyopaatiad, mis võivad rasedatel olla eelnevalt juba. Et see kindlasti see kõht võib nagu ära petta. Et see kõht petab ära selles suhtes, et me justkui arvame, et see probleem on siis selle rasedusega seotud, eks ju. Ja teistpidi meie poolt võib-olla, aga vaadates seda vahepeal unustame ära, et seal kõik muu võib ka olla. Seesama apenditsiit, oleme näinud 36 nädalat, 37 nädalat, 38 nädalat. Oleme näinud kõhukinnisust, päris valus on. 39 nädalat rase ja sul on kõht kinni. Pisarateni on naised valudes. Et ka meile nii-öelda, nagu kes me sellel erialal kogu aeg töötame, eks ju, et mõelda, et need kõik muud on ka ja et sest kõhust mitte ennast lasta nii-öelda ära petta. Aga kindlasti see sõnum, mida meie ise jälgime, on see regulaarsus. Et kui valu tuleb teatava regulaarsusega vahepeal ei ole, et siis müokardiinfarkt või kate või kõik need sellised asjad käituvad teistmoodi. Eks, et sünnitusvalu annab vahepeal hingata, nagu tõmbata selja sirgu ja korraks olla nagu normaalselt enamasti. Kristiina, kas kui meil on anamneesis ka teada, et on eelnevalt olnud sünnitused ja ka näiteks keisrilõiked, et kas seal võib olla ka sealt mingisugune mure? Jaa, muidugi. Kui meil on eelnevalt olnud keisrilõige, siis see tähendab, et keisriarmi ruptuuri risk on suurem. Tehniliselt see on justkui olemas tegelikult igal nagu sünnitusel, aga lihtsalt kui eelnevalt emaka operatsioon ei ole olnud, siis see risk on väga-väga väike. Kui üks keisrilõige on olnud, siis see risk on ikkagi
piisavalt, et me peame seda arvesse võtma. Et keisri ja armi ruptuuri valu peaks pigem olema pidevam, meie siis palpeerime just seda armi piirkonda, kas see piirkond on valulikum, et see aitab natukene eristada. Ma lisaks veel Heleni jutule juurde just nende kontraktsioonivalude puhul. Üks on tõesti see, et kui valu kestab, siis need naised võivad olla täiesti kägaras omadega, täiesti hädas ja kui valu üle läheb, siis nad jalutavad ringi. Et see tõesti võib väga-väga suur vahe olla ja teine asi on see, et see kõht läheb päriselt kõvaks, mida ma enne ei teadnud enda residentuuri, et see kõht läheb kõvaks nagu pall. Ja see on ka üks, mis aitab natuke eristada. Et ei pea olema peritoniit. Peritoniit vast ei tule ja lähe, jah. Aga rasedatel muidu peritoniit on kiiresti tulema, sest rasvik on ära kõrgel ja jah, seda oleme näinud küll, et kui on, siis on ikka kiire ja äge. Okay. Aga seda täna vist ei ole meil, jah. Ei, kes teab? Oliver ei öelnud meile ette, sest meil on väga põnev, me siin istume, Oliver ei ütlenud meile ette, et me sõidame koos teiega, meil on väga äge. Et kas ka mina tean? No nii, aga okei, lähme siis edasi. Kui me oleme siis seal kiirveautos, see 10 minutit on muidugi läinud juba hästi pikaks, aga võib-olla ikkagi oli patsient natukene kaugemal ja siis kiirabi tööjaamas me näeme, et patsient on käinud günekoloogi juures ja tal on välja kirjutatud labetalool ja on siis esinenud veres või uriinis valgud ehk siis proteinuuria ja günekoloog on diagnoosinud preeklampsia. Ja lisaks oli patsiendil ühekordselt madalad trombotsüüdid ja sealt siis sellest siis infost tekib siis nagu 2 nagu sündroomi või 2 siis nagu olukorda, mis on siis just nagu rasedate puhul siis iseloomulikud ja mida me tavaliselt väga kardame, ehk siis preeklampsia ja HELP-sündroom. Et Kristiina, et mis asi preeklampsia üldse on? Jah, kõige raskema küsimuse küsid mulle, jah. Põhimõtteliselt preeklampsia, see põhjus, miks preeklampsia tekib, see on nii-öelda disease of theories. Seal on palju erinevaid teooriaid, lõpuks keegi ei oska öelda. Aga me arvame, et see on seotud platsenta kujunemisega, et kuidas ta kujuneb ja seal on oma seos ka, kuidas naise immuunsüsteem saab hakkama ka lapsega. See on muidugi rohkem vist HELP-i puhul, aga palju keerulisi teooriaid. Mis on meie jaoks oluline praktikas, on see, et preeklampsia puhul üldiselt, mis see diagnoosi kriteeriumid on hüperdoonia, mis on tekkinud pärast 20. rasedusnädalat ja üks organ puudulikkusest, sageli see on proteinuuria, aga ei pea olema, et võib olla ka mingi muu organi nagu kahjustus või ajutine kahjustus puudulikkus. Hüperdooniat rasedatel me ütleme, et 140-90 on piir. Aga mõistlik on ikkagi üle vaadata, et mis enne on olnud, et kuna ülemaailmselt rasedad tänapäeval kipuvad olema haigemad keskmiselt, kui varasemalt on olnud, siis tegelikult ka nagu kõrgvererõhu tõvega patsiente on aina rohkem. Et see oli jah, minu jaoks ka nagu mõnes mõttes nagu uudis või mul oli vähemalt see nagu 2 kõrva vahet läbi läinud, et võib-olla ka maksa funktsiooni häire või neeru funktsiooni häire. Nii et tegelikult, kui sa oled nagu ütleme EMO-s või sa oled nagu perearstina, oled nagu abistamas või oledki perearst ja sul tuleb ikkagi nagu rase naine, kellel on nagu mingisugune anomaalia, kas siis võiks kohe ikkagi nagu saata günekoloogi juurde, e-konsultatsioon? No raseda kindlasti jah, saadaks, kui on maksanäitajate muutused, et me täna siis screeningus, esimese trimestri screeningus juba platsenta nii-öelda patoloogiaid vaatame platsenta verevarustust, hindame platsentaarsetes veresoontes verevoolu kiirust ja sellest tulenevalt arvutame siis välja tõenäosus, et kas on preeklampsia risk või ei ole ja kui on, siis need naised on saanud aspiriini, eks ju, 36. nädalani on nad saanud siis aspiriini selleks, et seda nii-öelda platsenta verevarustust siis parandada, kui me näeme ette, et risk on tõusnud ja näiteks kui meie rasedakaardist vaatame, et see analüüs on nii-öelda siis selles screeningus tõusnud, siis me näiteks juba nende puhul oleme suurema tõenäosusega vaatame ikkagi kõik biokeemia üle. Et kui ta tuleb, siis kindlasti uriin, biokeemia, vaatame, mis maks teeb, mis neerud teevad, mis trombotsüüdid teevad. Aga kui seda tehtud ei ole, eks ju, et siis me ikkagi lähtume sellest kaebusest, et nüüd tõesti see, et tal on ülakõhuvalu ja HELP nagu selline klassikaline HELP-i sündroom, et tõenäoliselt nagu sellise varasema kaebuseks naine kodus ei ole, see on ikkagi ühekordne ja HELP-i ravi on ainult sünnitus. Et siin nagu midagi muud ei ole, me HELP-i puhul ikkagi liigume ainult sünnituse suunas.
et preeklampsia puhul on naised püsival ravil ja jälgimisel ja sagedasemal jälgimusel kui tavalised rasedad, aga nad on rasedad, jah, et HELP-i puhul see nii ei ole. Üks asi võib-olla, mis meil üldse rääkimata, et HELP on, eks ju, ingliskeelsetest sõnadest akronüüm, et mis ta üldse on? No, hemolüüs, alatasat on tõusnud ja trombotsütopeenia on siis see hea akronüüm, mille järgi meelde jätta. Et siis hemolüüs, elevated liver enzymes ja low platelets. Just. Et meil kiirabis akronüümid on lähevad väga teema, et see on meil asi, mis meile meeldib ja siis selles mõttes on hea nagu meelde, et millest siis nagu muretseda. Aga palju tal oli see doos? 100 korda? Mis ta sai? Tal oli 100 korda 2. 100 korda 2, et see doos on üsna väike, lihtsalt ütleks taustaks ära, et labetalooli lihtsalt tableti kujul ei ole rohkem kui 100-seid. Et võtavad naised ka 200 korda 3 ja 300 korda 3, et päevane maksdoos on 2400 milligrammi. Siin seda günekoloogi nime ei olnud, jah, kes selle välja kirjutas. Ei, see on okei, et 100 korda 2 võib olla vabalt, aga see on ravi, millest me alustame, et kui lihtsalt ei tunne ravimeid või ei tea, kuidas see rasedatel on, siis on sageli tunne, et rase võtab ravimeid, see peab ka päris pahasti olema. Aga 100 korda 2 on täiesti nagu väike, madal risk, meil on täiesti niimoodi põhimõtteliselt nagu toetav ravi, et meie mõelt vaadates see ei ole mingi eriline suur ravi veel talle peale pandud, et kui ta oleks kodus 300 korda 3-ga, siis ma reageeriks oluliselt kiiremini ja proaktiivsemalt tema suunas, kui siis, kui ta need 100 korda 2 on. Aga lihtsalt tänu sellele, et ma tean, kuidas labetalooli ravi üles on ehitatud, kui sa ei tea seda, siis sinu jaoks on see ju tundmatu, nii et seda lihtsalt on hea teada. Et kui näete, et naine ütleb, et ta võtab 100 korda 2, siis see on täitsa nagu selline esimene aste, millega me alustame. Okay. Kirke, kui sul nüüd ongi, me teame, eks ju, et on olnud siis preeklampsia kahtlus, HELP-i kahtlus, mis su peas käivad, et milleks siis kiirabis on hästi hea ette valmistada, et siis võib-olla need katastroofid või kehvad olukorrad ei tule nagu nii katastroofilised või ei tundu vähemalt, et millele sa nagu, kuidas sa ette valmistaksid või millele sa mõtleksid? No mind kindlasti huvitaksid vererõhuväärtused, et kui võimalik, siis kas teine liige mõõdab ära? Ja, siis me kohe anname selle korralduse, siis kui me kohale jõuame. Me ei ole veel. Meil ei ole, muidugi me peame ise kõike tegema. Ma võin mõõta siis vererõhkuse kord. Aga preeklampsia, eks ole, et siin võib-olla mõtleks ka sellele, et kas on ka muid subjektiivseid kaebuseid, eks ole, et peavalu, nägemishäired, need on kõige enam levinumad. Preeklampsiast sagedasti ju võib üle minna see eklampsiaks, võivad tekkida krambid, et selle peale kindlasti mõtleks, kardaks seda, et need on, eklampsia on ilmselt kõige suurem asi, mida siinkohal mina kardaksin. Et selle puhul ma võib-olla mõtlekski nüüd niimoodi, et kui ma sinna kohale jõuaksin, mis need vererõhuväärtused on, kui vererõhuväärtused on sobivad, siis võib-olla valmistaks juba magneesiumsulfaadi lahuse valmise ennetavalt. Vaatame siis jooksvalt, kas eklampsia tekib või mitte. Rasedatel ka ikka väga palju pea valutab niisama, mis teebki selle diagnostika meil väga raskeks. Et rasedad väga-väga sageli valutavad pead. Kõht ka on suht imelik konstantselt. Aga siinkohal ongi, et kui tal on juba see preeklampsia kahtlus ja tal on järsku tekkinud, eks ole, peavalu. See järsku tekkinud, enne pole olnud. Elu tugevaim peavalu ikkagi, ai, siis on sah. Ai, kurr. See on ka halb. See on ka halb, jah. Isegi gynekoloog teab, see on ka halb. Kuigi nii kaugel, eks ju. Jah, nii kõrgel. Jah. Nii et alati siis, kui EMOs olla, et ei tasu gynekoloogi leistada, et mul on üks rase, kelle pea valutab, et appi, mis ma teen. Sah on ju. Või siinustromboos. Aga kompuutrisse ka ei saa ju. Kindlasti peab, kallid kolleegid, tähendab, siin teeme pausi nüüd. Et kui on vaja teha radioloogiline uuring, millel on ka juhuslikult kiirgus sees, siis palun jumala eest tehke. Ärge jätke tegemata, sellepärast, et kui meil on uuring tegemata, siis naist ei ole, siis ei ole last niikuinii. Et me peame ravima naist ja kõhukompuutrit võib ka teha, rindkerekompuutrit võib teha, peakompuutrit võib teha, ma ei näe ette, et te teete seda iga päeva kogu aeg konstantse kiirguse all hakata mingit protseduuridele teostama. Aga et igasugune äge uuring on lubatud,
sealhulgas näiteks, kui naisel on, korraks ma väga vabandan, on hamba juurepõletik, siis me teame, et läbi hamba ülemise plaadi septitseemia tekkimine on üsna kiire, see plaat on hästi õhukene, see septitseemia rasedal on väga ohtlik haigus, et sellisel juhul krooni nädalane NSAID-i ravi väga okei, kompuutri või röntgeni tegemine, et näha, mis siin selle plaadiga toimub, väga okei. Ei ole nii, et vaatame 7 kuud veel ära ja siis hakkame ravima hamba juure põletikku. Et lihtsalt mingid sellised asjad, mida me kardame, eks ju, me kardame, meid on treenitud selleks, aga et selles situatsioonis tuleb ikka teha ema ravida, tulevast ema. Ma lisan kohe juurde, et aga peame meeles, et meie patsiendid on väga teadlikud, kiirgus on kurikuulus ja hirmus, kindlasti patsiendiga rahulikult rääkida, kindlasti tema nõusolek sellele saada, sest et me ei taha seda olukorda, kus võib-olla lõpuks rasedusega ei lähe hästi, täiesti muul põhjusel. Aga ta teab, et talle tehti mingi uuring ja võib-olla ta ei andnud nõusolekut korralikult, et kindlasti neid korralikult rääkida. See on väga hea tähelepanek, et eluohtlikud ikkagi seisundid vajavad diagnostikat ja vajavad uurimist, et see on väga, väga hea. Nii, aga me oleme lihtsalt, et jälle Delta kutse, lähimal asuvad sünnitusmajad, et sündmuskohast asuvad siis Viljandi haigla, Järvamaa haigla ning Tartu Ülikooli kliinikum kõik 60 kilomeetri kaugusel. Eks kõik sünnitusmajad me oleme me oleme keskel ja siis, et see on lihtsalt lisainfo, et mis olukorras me oleme. Ja nüüd, kui me sinna kutsele veel endiselt ikka veel sõidame, siis Kirke, ma küsin sinu käest, et mis on ka traditsiooniline Delta kutse küsimus, et mis me autos kaasa võtame? No meil on autos sünnituskomplekt olemas kenasti, selle võtaks kaasa. Me lähme koju talle, eks ole, et tekid, padjad, võib-olla võtaks, võib-olla mitte, pigem ei võtaks vist. Aga muidu ikkagi need on nimekirjas olemas, eks ole meile. Kohver, ravimikohver, ma ei teagi, punast kotti vist koheselt ei võtaks. Ma selle jätaks maha vist esialgu. Jah, võib-olla kardiomonitori võtaks, kuna ringkerevalu kardiomonitori võtaks, punast kotti ma koheselt ei haaraks, aga lisaks võtaks võib-olla imavaid linasid kaasa veel juurde. Rohkelt, jah. No lihtsalt, et säästa ka naise kodu, eks ole, natukene, kui läheb koha peal sünnitamiseks. Absoluutselt. Nii, aga nüüd me lõpuks jõudsime kohale, see 10 minutit sai läbi. Ja siis, kui me kohale jõuame, siis me näeme, et patsient elab eramajas ning abikaasa juhatab meid kiiresti elutuppa, mille põrandal on siis meie 32-aastane naispatsient pikali. Ta on teadusel, kontaktne, aga tal on silmnähtavalt ebamugav ning ta hoiab oma kõhust kinni. Ta kaebab tugevat hootist kõhuvalu, mis tulevad umbes iga 10 minuti tagant ja lähevad sagedasemaks. Et see regulaarsus on juba seal olemas. Ja kuna me teame, et ta kõneleb, ta on kontaktne, räägib, et siis meil ABC on enam-vähem põhimõtteliselt kaetud, et siis me saame siis edasi minna, siis kiirabis alati see ABCD jälgimine on sellest oluline, aga see on neil praegu meil enam-vähem okei. Ja ongi siis haige esmane hindamine, et Kirke võib-olla ma kohe küsin sinu käest edasi, et kuidas ütleme ta esmast hindamist teeksid, millele sa tähelepanu pööraksid? Esmase hindamise saame juba visuaalselt, eks ole, teha, et näeme tema enesetunde järgi, kui hull see valu on, kui halb enesetunne on. Küsiks täpsustavaid küsimusi, väga huvitab see vererõhk ikka, elulised näitajad. Ma lähen mõõdan, ma luban. Saturatsioone, täpsustaks üle raseduse suuruse, kas lootevesi on puhkenud, kui on puhkenud, siis mis värvi see vesi oli, mitmes sünnitus, kuidas eelmised sünnitused, koguks anamneesi, et lihtsustada siis enda edasisi tegusid. Ja ma tulekski võib-olla siis eluliste näitajatega tagasi. Ütleme, et pulss on 101, vererõhk on 150-80-le, saturatsioon on ilusti 100 ja temperatuur on 36,7. Super. See on... Terve naine. See on silm nähtavalt ebamugav lihtsalt. See on täitsa okei.
et aga selle 150-ga, kas ütleme, kui see preeklampsia nagu taust on teada, et kas alati on see, et kas eks ju rõhutõus valust, ebamugavast olukorrast, ärevusest, hirmust, et kas see 150 kiirabi etapil vajab langetamist? Seda rõhku koheselt langetama ma ei hakkaks, et vererõhku kindlasti jälgiks ka edasi, et mõne aja pärast mõõdaks uuesti, aga 150 pealt langetama ei hakkaks. Eriti see, et 180 on alumine. Et meil ikkagi sünnitusel, ütleme, alumine on üle 90, siis me hakkame sekkuma. Ja millal ta selle 100 võttis, eks, et kuidas meil on õhtu, on praegu on õhtu ja ta äkki selle kell 8-9 võttis teise 100, et ta võib-olla on suht nagu võtnud alles, eks ju, et siis seda ka küsida ja et seda, aga et jälgima kindlasti peaks, aga pigem see praegu on rõõmustav teada sellest vererõhust. Aga mis hetkel te oleksite, et Oliver, pane labetalool valmis, teeme talle poolust? 180, 100. 180, 160, 100. Kui alumine on 100, siis me ikkagi väga aktiivselt nagu sekkume. 90 hakkame nagu mõtlema ja siis teeme 100-ga kindlasti sekkume ja sekkume nagu intravenoosete ravimitega. Et. Ma isegi kaaluks, kui tal on enda labetalooli tabletid olemas. Me küll üldiselt sünnitusel ei anna suukaudseid ravimeid, sellepärast et see tegelikult ei tööta väga hästi sünnituse jooksul. Aga kas tasuks üks tablett anda, kui on natukene üle normi? Mis te arvate? Mina arvan, et me seda toimet ei saa selle aja jooksul. Risk lihtsalt sellest, et ta võib see tableti nagu, mis iganes, kui meil on, et meil on täna tuleme lähedmale talle IV-ravimitega, kui me oleme juba kohal ja seal on need olemas, eks ju, kui tal ei ole, ta helistab kodus, me oleme poole tunni kaugusel, tunneb ennast halvasti, tal on preeklampsia risk, ta võttis viimase ravimi 4 tundi tagasi kindlalt, ütleks, et võta see üks tablett ära, see ei saa nii palju langetada, et see koju jõudus oleks talle ohtlik. Ja kui ta juba, ma ei tea, silme eest virvendab või mida iganes, et siis kindlasti suunaks ta kodus võtma, aga me oleme kohal juba. Yes. Saab konnuleerida ja saab teha poolust. Aga palju te teeksite? Ütleme, et olukord on 180 100-le. Palju labetalooli, et olla võimalikult praktiline ja võimalikult kasulik, et mis see, ütleme, millest alustaks näiteks? Mina julgeks 20 milligrammi kaupa teha ja magneesiumi paneks ka valmis. Magneesium ka valmis. 5 grammi. 5 grammi. Jaa, et see võib-olla on et ühes ampullis on 2,5, aga see on siis 2 ampulli, et see võib olla asi, mille peale tihti mõelda. Võib panna selle siis 2 ampulli kas 100-sesse, 250-sesse, vahet ei ole, tilgutada 15-20 minuti jooksul ära. Ja võib-olla meeldetuletuseks lihtsalt, Helen, miks me magneesiumit teeme? Hetkel temal teeme grambiprofülaktikaks ikkagi, et kui meil on enneaegne, siis me kasutame samamoodi magneesiumsulfaadi täpselt samas skeemis selles suhtes 5 grammi poolusena 15 minuti jooksul edasi 1-2 grammi tunnis ja siis meil on loote neuroprotektsiooniks juba, sest see jõuab temani ja laiendab tema veresooni, aga hetkel ikkagi grambiprofülaktikaks emale, nii et see preeklampsia ei läheks üle siis eklampsiaks. Just. Mida me siis nagu väga, väga kordame. Ja ma täpsustan üle, et see rasedus on nii vähe enneaegne, et kui ei oleks preeklampsia, siis me ei teeks magneesiumit. Ei, siin ei ole see küsimus, et me teeme ikkagi siis, kui on 26 ja 7 ja 8 ja 30, et praegu ei teeks. Ikkagi enneaegne, sügavalt enneaegne. 35-ni teeme praegu veel 34+6 ametlikult, et juba hakkame langetama selle, et vaatame, milleni me jõuame. Tänane ravijuhend ütleb nii. Muidugi, kui teil on 29 nädalane, kes hakkab sünnitama, siis tasub valvearstile helistada. Siis me juba nõustame selles mõttes. Igatahes võib helistada. Igatahes, mul on telefonis, meil on kohe kirjas see Tartu kiirabi, Jõgeva kiirabi, Põltsamaa kiirabi. See kõne on ka alati tore, et meil on see, mis meil praegu siin see heli oli, et meil on suht sama siis see. Ja siis tuleb kõne, tere. Jääd ootama seda küsimust ja loodad, et ta küsib nagu midagi. Et ei ole, et meil on 23. Kas võib teha paratsetamooli ja sa ütled jaa. Või siis, et kiirabi küsib, et meil on üks ajaline lihtsalt korduv sünnitaja ja me toome ta teie juurde, ma olen nagu jaa, tooge. Ikka võib. Aga Helen, kas kõik valvegünekoloogid on nii toredad kui sina? Jah. Neil on väga toredad günekoloogid. Nii et helistage julgelt, see on siis see sõnum, mis me ei, igatahes helistage selles suhtes, et seal ei saa nagu, saab ainult minna paremaks selle kõne koostoimel, sellepärast, et teil on mingi küsimus ja meil võib olla vastus. Ja kui meil ei ole, siis me teeme kõik endast oleneva, et see vastus oleks. Et jah, et mõnikord meil on õnnestunud kiirabi kõnega saavutada tõeline fantastiline 3. etapp, kui te nüüd mõtlete teekonna näiteks kliinikumi poole. Ja?
et kui on tulla poole tunni kauguselt, siis me oleme ikka mitmel korral tundnud, et me tõesti oleme nagu maailma tippkeskus, sest et uksed on lahti, ultrail on keel peal, anestesioloogid ootavad, skalpell on juba steriilne, see kõik on nagu valmis. Et näiteks sellised juhtumid oleme lahendanud väga hästi näiteks platsenta irdumisega, et on kojukutse rasedal ägeda heleda verejooksuga, ärkab naine vereloigus näiteks, et siis me ei tee midagi muud, me valmistume ainult keisriks. Et selles suhtes nagu lahenduse mõttes lihtne, kui te olete poole tunni kaugusel, siis te olete väga kaugel. Ja siis meile annab see võimaluse nagu kõigeks valmis olla ja mõnikord on see andnud nagu väga häid tulemusi selles suhtes, et kõik on sätitud nii, et see kõnes saab ainult paremaks minna. Ainult saab paremaks minna. Nii et kui seal ikkagi on hele veri, siis on nagu kohe nii-öelda, mida kiirabi saadakse. Siis ma õppisin selle ettevalmis, see on diisel just. Diisel, jaa. Nii ja naa. Me õpime koos. Selles mõttes, et kui sünnitus on alanud ja on natukene heledat verd, näpu otsaga ja natuke määrimine, see võib olla normaalne, see võib olla emakakaela vaiksest avanemisest. Aga kui on ikkagi natuke suurem kogus, siis on muret tekitav. Jälle, kui on kahtlused, kui on mured, lihtsalt helistage, hea meelega nõustame. Selles mõttes, et meie oleme rasedatega harjunud, aga me oleme harjunud, et keegi teine nendega nii harjunud ei ole. Me oleme harjunud, et üldiselt teistes erialades tavaliselt tekib väike ärevus, me nõustame hea meelega. Ja me helistame tagasi, vaata, kui meil mõnel teisel patsiendil vererõhk on. Siis me teeme vastukõne ja see on teie jaoks hästi lihtne küsimus, eks, et sellepärast ongi tore nagu omada neid telefone ja telefoninumbreid, kus saab helistada, et jah. Et suhelda rohkem. Ja absoluutselt, et saab nagu kamba peale mõelda ikkagi, mis on ja võib-olla on see hetk, kus seal teist poolt toru meie saame kellegi käest küsida, kes on meile olemas, keda teil seal saate muude asjadega tegeleda. Et jah, me oleme telefonikõne kaugusel. Jah, nüüd tekib tunne, et tuleb niuke kutse, tahaks kohe nagu kliinikumeest läbi sõita ja tuleb juba peale ja lähme. Just. Ma tean diislit, ma praegu tean diislit, ma see kood ka mul meelde jään, mis ta oli, mis 27 ta oli? D17. D17. Jah. Aga võib-olla see kord käis läbi paratsetamool, et võib-olla kui me korraks räägime ühest teisest niisugusest väga kirgi kütvast teemast, et mis on siis, et üks asi on siis tõesti, et mis uuringut me võime rasedale teha, aga teine on see, et mis rohtu me võime rasedale teha, et ega me ometi rasedale, eks ju, või ravimeid teha, et muidu see jõuab kõik lootesse ja siis juhtub katastroof. Aga kuidas see päris elu on, Kristiina? Mis ravimeid me teha võime? No kui me räägime valuravist, siis paratsetamooli me ikkagi teeme. Et tänapäevane teaduspõhine vastus on see, et paratsetamooli rase võib võtta 3 × 3 julgelt. Et ikkagi see, et on rase, ei tähenda, et ta peab valu kannatama. Üldiselt vajadusel me saame ka oksukodooni näiteks teha, et see on täiesti meie arsenalis olemas. Noospaan, haiglas on buskopa, mida kasutame, vanasti oli petidi, mida me enam ei kasuta. Et nad lühitoimelised ka selles suhtes, et veel kord nagu ma enne näiteks selle hamba juure põletiku tegin, siis tuleb võtta NSAID-i nädal aega järjest. Sest et see võidu ja kahju suhe on nagu väga ühele poole kaldus, et niisama iga päev NSAID-i ei krõbistaks, aga paratsetamool on täna siis valikravi ja kõhuvalu ja ebamugavuse tundes mingi siuke kõhus on imelik tunne, emaka sidemete venitus, see on noospa, sest see on silelihas lõõgast, eks ju, aga eelkõige oleme hädas tegelikult krooniliste peavalutajatega, kellel nagu eriti migreen raseduse ajal süveneb ja see paratsetamool migreenile. Kiirabis on ka ibuprofeen intravenoosselt, et tegelikult kui ühekordselt seda teha, siis ei juhtu ka midagi, et kui meil just on migreenikuga tegu, et intravenoosselt ibuprofeen, paratsetamool, ei juhtu midagi. Et seda ka, et kui keegi kuulab meid, kes on praegu rase, et siis... Ja kui te olete siis krooniline peavalutaja, siis kindlasti võiks selles osas nagu arsti juurde pöörduda või seda siis ka gynekoloogile öelda, gynekoloog suunab siis kas neuroloogi või sisearsti konsultatsioonile, kui seal on midagi, mis meie raviskeemi ei nii-öelda ühildu, aga muidu nad on nagu kodus valmis juba nagu tugevamate skeemidega, kes on muidu migreenikud. Et enamasti see migreen tuleb ikka suvalisel hetkel peale, et tasub ette mõelda, sest enamasti on see üsna ebamugav. Halvasti talutav rasedajana. Vererõhuravimitest tavaliselt alustame labetaloolist, kui sellest ei piisa, paneme juurde amlodipiini. On kõige klassikalisem kombinatsioon, mida tavaliselt näha on,
aga üldiselt sellele küsimusele on tänapäeval raske vastata, sest vanasti oli jah see skeem, et on nagu need ravimid, mida kunagi ei tohi kasutada, siis on need, mida natuke võib ja siis on need, mida võib täiesti. Tänapäeval on see läinud ikkagi rohkem riski ja kasu suhe. Et hea näide on ka teatud antidepressandid, mille puhul võib-olla varasemalt mingid mured olid, tänapäevane seisukoht ikkagi on, et raskes depressioonis rasedus ei ole hea. Et kui meil on võimalus seda ikkagi ravida, siis kõik võidavad sellest, kaasa arvatud see laps. Aga see tähendab, et ma ei saa vastata, et siin on 5 ravimit, mida võib ja 5 ravimit, mida ei või, et see on nii konteksti keskne. Et iseenesest see raske depressioon on siis nagu lootele kahjulik? Mitte nii üks ühele. Ma ei tea, kas te oskate aidata mind selle vastusega, mitte see, et olen täna kurb ja nüüd lapsel on halb, aga pikem... See riskikäitumise suurenemine. Kas see võib olla riskikäitumine, kas võib olla valutaluvus, kas võib olla erinevad põhjused, mida ma ei oska praegu välja tuua täpsemalt. Aga suures pildis me tahame, et meie rasedad oleks terved. Ja me näeme seda kindlasti see tõusu, ärevushäirete nii-öelda püsivamat olemist raseduse ajal ja ka depressiivseid häireid, mida me täna kindlasti ravime, mida me võib-olla 30 aastat tagasi sellisel kujul ei teinud, eks ju, et aga seda näeb kogu maailm, see ei ole mingi Eesti eripära, seda näeb kogu maailm. Aga see, mis konkreetne preparaat, seda tasub juba lihtsalt igal patsiendil enda arstiga läbi rääkida. Et tuleb küsida ja rääkida ja võib-olla ka proviisor oskab, eks ju, käsimüügiravimeid konsulteerida. Just. Või kes on... Aga kui te olete koju läinud, teil on see kohver, siis ikka valuravi tuleb teha ja võib teha, eks ju, ja alati saab nagu küsida, et sest meil kiirabetapis ei ole ka pikaaegne, eks ju, et see ongi ühekordne, et siis on nagu need riskid palju väiksemad kindlasti. Okei. Nii, meie teistelt kiirabibrigaadi liikmetelt on ka tulnud küsimus, et kas on mingi ravim, mida eales ei tohi rasedale teha peale talidomiidi? Ja AKE inhibiitorid on praegu hetkel, et AKE inhibiitorid on need, mis on meil selles nii-öelda punases listis ja kui nad on selle eelnevalt siis selle ravi peal, siis me raseduse alguses kohe nad nii-öelda sildame üle teistele ravimitele. Just. Roakutaane on ju akneravi, ei tohi olla. Inimene, kellel on roakutaane peal, ehk siis see raske akneravi peal, peab olema kontratseptsiooniga. Ei tohi rasedaks jääda. Kui jääb, siis tuleb minna naistearstile läbi arutada, et see ei tähenda, et kohe on nagu katastroof. Ja, et roakutaane ei ole katkestamise näidustus, just seda on olnud hiljuti mitu korda, et kui on selle foonil siis jäänud või ma ei tea, 6 aega tagasi lõpetas akneravi ja nüüd jäi, see ei ole näidustus raseduse lõpetamiseks, et selline ta ei ole, aga ametlikult me peame teda nii-öelda isegi ravijuhend ütleb, et 2-kordselt kontratseptsioon. Et KHK pluss kondoom või topelt nii-öelda preparaadid, et oleks nagu eriti kindel, et ta ei jääks. Ja diureetikumi. Teratogeene lihtsalt. Just, ja diureetikume ka üldiselt raseduse ajal ei kasuta. COVID andis sellega meil palju kogemust, aga äkki siia ei lasku praegu. Sellest on võib-olla inimesed ära väsinud. Mis see tegi või ei teinud looteveega? Algul arvati, et lootevesi tuleb kõik ära, ei saa talle diureetikumi anda, kes lõpus kirjandused hakkasid igast muid asju ka näitama, nii et ma räägin, see oli huvitav periood. Aga jah, ta vist teil ei olnud praegu COVID-i sümptomeid, jah? Ei, COVID-i sümptomeid ei olnud, jah. Võime jätta ka mingi asjad õhku, et siis on nagu tekib põnevust, et pärast siis uurida edasi. Aga üks asi, mis meil see kiirabi tegevusjuhendis on selles hetkes, et kus on nagu haige esmane hindamine, siis seal on ka hinde loote seisundid. Kuidas me seda teeme? Ei teegi. Ei teeme ikka, küsime. Me saame küsida, jah, kas looteliigutused on tavapärased, regulaarsed. See on ainus hindamise viis meil, et midagi muud meil kiirabis ei ole. Et seda, et võtame stetoskoobi, paneme selle kõhu peale, otsime kuskilt sealt loode, südant. Puudub kogemus sellega, ma ei usu sellesse. Eriti kui nagu ema pulss on ka kiirenenud ja stressirohke on see niikuinii, et jah, loote südamerütm võiks olla seal 150, 140, 130, 150 vahel, et kui ema on ise, panete ta saturatsioonianduri peale, vaatate, et pulss on 80, on ju, te saate seda ju mõõta, see on teil olemas, eks ju, ja siis vaatate, et sealt kõhust tuleb mingi 140, see vist siis ei ole see 80, et see äkki on loode, aga see on täiesti selline katse-eksitusmeetod, et kõige kindlam on küsida ema käest, et kui on 36 nädalat, siis ta on juba kuude kaupa tundnud looteliigutusi ja ta oskab üsna hästi vastutada, et täna on midagi väga teistmoodi. Et rasedad tajuvad seda väga-väga hästi. Okay, et kui selline lause tuleb, et midagi on teistmoodi, et see on nagu väga suur... Ja, et emad oskavad väga hästi seda tajuda, et norm on muidu see, et kõhubeebid ka magavad poole tunni kaupa. Et nad magavad pool tundi, särkavad üles ja toimetavad jälle. Emad nagu väga hästi teavad seda ja see pooletunnine uni on täiesti normaalne. Me näeme seda KTG peal, me näeme, emad ise räägivad seda. Aga et kui on sellest teistmoodi, et täna on hästi loid, kuidagi ma üldse ei taju teda, kui ma nügin, siis ta reageerib, aga muidu ma üldse, siis ma olen, juba lähme,
lähme, juba lähme. Et selles suhtes emade käest küsime ja usume seda, mida ta räägib, sest neil on kogemus, nad on kuude kaupa tundnud seda. Okei, seda on hea teada. Aga mis te arvate, kui lootedoplerist, seda meil kiirabis ei ole? See võib olla naisel endal kodus. Osad rasedad ostavad, aga mina vist pigem ei soovita seda otsida, sest et meil on ka rasedad, kellel on see Doppler olemas, nad on harjunud neid lootetoone kuulama ja üks päev nad ei leia neid ülesse ja nad tulevad muidugi kontrolli, selles olukorras tasubki kontrolli tulla ja tegelikult on kõik hästi, sest lihtsalt neid toone on raske leida. Sama võib öelda ka selle kohta, et kui kiirabiautos see lootedopler oleks, siis ma arvan päris sagedasti hakatakse meil osakonda neid rasedaid naisi tooma, et ei leia toone. Et kui puudub oskus, siis see on selline riski. Ja pigem me täna nagu kirjandus soovitab ikkagi naisi nõustada mitte ostma endale Dopplerit. Just selle sama ärevuse tekitamiseks, et kõhu beebil samamoodi on vahepeal need madalamad siis südamelöögi sageduse perioodid, mis võivad olla 90, ka 100 ja siis ta lihtsalt tegelikult nagu magab või on rahulikum, keda on keeranud kuidagi ennast pea peale, ka enda ebamugav on olla, ta varsti sätib ennast teistpidi või sätib ennast, eks siis tegelikult see südamerütm nagu taas, kui ta sellel hetkel just mõõdab, siis see ärevus tegelikult kasvab, et me õpetame naisi jälgima looteliigutusi. Ja kui need looteliigutused muutuvad, siis tuleb iga tahest tulla kontrolli, et meil naised tulevad ikka haiglasse, me võtame need nagu rõõmsalt vastu, meie suur rõõm on selle lause peale näha rõõmsat KTG-d ja öelda, et kõik on hästi, et meil ei ole selle vastu absoluutselt midagi, aga jah, pigem mina nagu pika hambaga nii-öelda soovitaks endale koju osta seda, nii et jah, et kiirabiautos mina haiglaarstina tahaks õudselt Dopplerit omada, aga ma saan väga hästi aru kolleegide argumentatsioonist, et kui ei ole oskus seda üles leida, siis selles situatsioonis see ei pruugi nagu kasu tuua ja otsus on ikka võib-olla sama, nii-öelda liikuda siis tervishoiuasutuse poole, et see ei muuda selles. Sest neid patsiente on nii harva, et palju me reaalselt praktikat saaksime, et see eeldaks nagu hästi palju koolitusi, hästi palju tegutsemist, et see teeb nagu nii keeruliseks. Need küsime. No näiteks Reanimobiili peal on ultraheliaparaat, sellega on variant, aga selles situatsioonis või kiiremas situatsioonis on mõttetu lisaaja kulu, et ei ole mõtet aega raisata selle peale. Ja see on huvitav, et me näeme ju ka igapäevatöös, et kuidas mingid niisugused mõõtmisvahendid võivad natuke seda ärevust ise põhjustada, eks ju, vererõhuandur on niisugune asi, mis kindlasti igale kiirabitöötajale on väga nagu tuttav, et kui patsient on kodus ise väga palju vererõhku mõõtnud ja ainuüksi sellest läheb aina ärevamaks. Preklampsia haigetel me väga soovitame osta, et nemad jälgivad kodus ise ja kirjutavad meile, nendel on see täitsa meil nii-öelda koduraviskeemis sees. Väga mõistlik. Nii, konsultatsioon günekoloogiga, juba rääkisime, eks ju, et hästi kasulik ja mõistlik, aga on ka olemas, mida ma enne ei teadnud, ämmaemanduse nõuande telefon. Et millal võiks sinna helistada? Ämmaemandusnõuande telefonile selliste lihtsamate muredega. Ma ei ole ise sinna kunagi helistanud. Sa oled? Mina küll olen. See on mingi teine jutt vist. Lihtsamate muredega, et või tegelikult ka sellel puhul järsku tekkinud ikkagi häirekeskusesse helistad ju. Et ämmaemandusnõuandeliin, imetamisprobleemid, sünnitusjärgselt võib helistada sinna, sünnitustegevus saab alguse, küsida nõu, mis hetkel peaks haiglasse minema, sellistel puhkudel. 12252. On see olemas, et saate siis katsetada? 12252. 24/7 selles suhtes, et jah, olemas. Proovida ikka võib, et just need situatsioonid, mida praegu Kirke ütles, et väga palju tegelikult ka naistele soovitame sünnitusjärgses perioodis. Et kui minnakse haiglast koju ja tekivad mingisugused küsimused ja need enamasti tekivad öösel kell 3. Kui perearsti ka ei ole ja Messengeris keegi enam ei vasta ja guugeldamine ka nagu ei ole, siis et see on see koht, kuhu minna enne Google'it. Et seal tõesti vastavad ämmaemandad ja et seda võib tegelikult julgelt jagada. Et siis on vähemalt olemas ja kuskilt saab nagu abi, et see on nagu väga hea. Muidu lähed Google'isse, tuleb back. Siis läheb kuni kindlasti ära. Et võib-olla raseduse ja sünnitustegevusega seoses kiirabitöötaja võiks helistada gynekoloogile, aga samas miks mitte, kui näiteks tuleb kutse, et on
imetamisprobleem näiteks on ette tulnud, eks Oo, ole. lahe. Siis miks mitte küsida nõu ämmaemandusliinilt. Siis ma juba valin selle numbri enne toast sisse minekut. Jah. Et tegelikult saab ka kiirabi tegelikult konsulteerida, eks ju, jah, et muidu meil on ju mürgistusteabekeskus, kellega mul on nagu väga hea kontakt olnud ja väga kasulik tuleb alati, et aga imetamisprobleemidega tõesti see pädevus piirneb. Või noh, sinna ei ole jõudnud need. Nii, raseda kaart. Kindlasti kaasa. Kindlasti kaasa. Kulla hinnaga. Kulla Et tegelikult, kui meil tuleb uus patsient sünnitustuppa, siis samal ajal, kui me juba räägime teistega, tegelikult me kohe võtame raseda kaardi ja juba lippame läbi. Ilma selleta ei võta. Tagasi koju. Ei no selles mõttes, kui on vaja minna, siis on vaja minna, aga see on ikkagi see, noh, seal on kõik kirjas, noh. Seal on tema haigused kirjas, seal on tema eelmised sünnitused kirjas, selle raseduse kuld kirjas, mis ravimeid ta võtab, kuidas ultrahelid on olnud, seal on see lihtsalt väga palju. Ärge meid Dubaile saatke Expole. Me sellest e-riigist väga ei... Ma just tahtsin küsida, et mis värk siis terviselooga on? Et miks... Ei, ütleme ära selle, miks me oleme raseda kaardis nii hirmsasti kinni, on see, et rasedad kangesti reisivad meil üle Eesti, üle maailma. Me muidu reisimise poolt, aga digilukku lähevad andmed siis, kui haiguslugu on lõpetatud. Raseda kaart on 10 kuud lahti. Kujutage ette, et rase on jälgimisel 10 kuud, kõikide oma analüüsid, analüüsid on meil digiloos olemas, aga kogu see muu jälgimine on kinni. Ja kui ta on ITK-s, Lääne-Tallinna Keskhaiglas läheb sealt ühest haiglast teise, siis see ei ole veel digilukku saadetud, eks ju. Kui ta on meie nii-öelda selle maja rase, kus ta olnud on, et siis tal on seal olemas, aga ikkagi see paber annab meile selle kiirema ülevaate ukse taga, et mis selle naisega toimub, ilma, et me peaks teda kuskile süsteemi sisse kandma. Ja me saame ukse pealda teie käest vastu võtta niimoodi, et ma juba saan tast aru hästi kiiresti, et kui halvasti on või ei ole. Et selle tõttu, et patsiendid ka sageli küsivad meie käest, et meil tegelikult see digilugu peaks olema ju. Et on küll jah, aga raseda lugu lihtsalt on lahti 10 kuud ja kuna siis nad ei lähe sinna, siis selle pärast. Muidu me ikka digilugu vaatame ja ausõna vaatame, aga raseda puhul selle pärast. Et see on hea teada, et see on nagu nii oluline. Teised on ka harjunud, eks ju, et nii on ju kõik on olemas, et keskuses epikriisides, et see on nagu... Just. Mis on vist asi, mida ma soovitaks kiirabi töötajatele, et ühe korra võtta see rasedakaart lahti ja lihtsalt vaadata, mis seal on, et järgmine kord, kui on kiire, siis te leiate selle info üles. See on natukene hirmuäratav, kui niimoodi, et kui on sünnitav naine kõrval ja siis ei leia mitte midagi ülesse sealt, et see on päris suur. Ma olen sama hädas, kui on mingi Tallinna rase, siis ma ei saa raseda kaardist alguses midagi aru, siis ma pean ka aega võtma ja keskenduma, sest seal on kõik teistmoodi. Et soovitan sirvida. Aga miks te siis omavahel kokku ei ole leppinud? Nii, mis edasi juhtus? See on vist asi, mida residendid ei korralda minu teada. Igal maakonnal. Samas me oleme kohanenud, kolleegid, me oleme kohanenud, kuidas me kohaneme, meil on värvimõlised markerid. Me joonime alla selle, mis on oluline. Ja sa otsid seda kollast asja. Et see me oleme kohanenud. Need on väiksed nagu lifehackid, et kuidas siis nagu hakkama saada, et otsige kollast markerit. Aga see on siis nagu Tallinnas ja Tartus sama või neil on erinevad markerid on teil? Et ühed on roosad ja teised on... Seda me ei ole kokku leppinud, jah. See ei ole standardiseeritud. Aga marker enamasti on. Okei. Aga värv võib olla erinev siis. Jah. Seda on hea teada. Nii, me oleme nüüd küsinud üle, meil on rasedakaart on meil läbi sirvitud, markeriga kohad on üles otsitud. Kuidas meil läbivaatusega on? Et mis me sellise haigega peaks siis läbivaatuse osas tähele panema? No, juhendis ei ole, eks ole, et vaginaalne vaatus on kohustuslik. Et ma arvan, et kiirabi töötaja, kellel puudub oskus seda teha, siis ei ole vaja vaginaalselt kedagi läbi vaadata. Aga püksi peab vaatama. Aga püksi just, püksi ikka võiks vaadata. Seda teha siis taktitundeliselt. No selles mõttes ka, et mitte lihtsalt, et nagu kiikate, vaid ikkagi nagu, et inimesel tuleb püksid jalast ära võtta ja siis nagu see natuke see günekoloogi läbivaatuse asendis ja päriselt vaadata, kas see pea juba natukene paistab või mitte. Et noh, väga nurgaga siis nagu ei näe. Jah, püksid ära võib teki peale asetada, et see natuke viisakam oleks. Konnaasend on väga hea. Konnaasendis näeb väga hästi. Patsient tunneb ennast suhteliselt turvaliselt, sellepärast, et kuigi ta küll on eks ju niimoodi, aga tal on nagu kannad koos ja selle kohta on päris palju räägitud, nagu tunneb ise ennast, et ta kontrollib olukorda.
ja siis on nagu kõik see vaag on hästi pehme ja siis ikkagi saab ikkagi midagigi aru, kas juba surub sinna ja teil oli ilusti juhendis seal kirjas, et kas pärasool juba niimoodi kummub ja kõik jutud, et seda saab tegelikult ikkagi nagu vaadata, see on oluline ja kui me nendesse nii-öelda punastesse situatsioonidesse laskume, et kas ikkagi sealt midagi paistab või ei paista, eks ju, et on seal, ma ei tea, mingi nabaväet või ma ei tea, jalg või mis iganes õudus, eks ju, et kui see on lihtsalt peaseisus sünnitus, see normsünnitus, millega me alustasime, eks ju, et siis on seal lihtsalt natukene võib-olla kummuda, võib-olla ei kummu veel midagi, et see ikkagi annab informatsiooni, et selle emaka kaela ülesotsimine võib olla jah, keeruline. Okei, et alati ikka võiks leida selle aja, et isegi kui on nagu platsenta irdumise kahtlus, et ikkagi võiks nagu korraks selle... No platsenta irdumisega, kuidas sa tead, et platsenta irdub? Tuleb samamoodi. Jah, sa pead nägema ikka sinna, sest et seda on küll ja veel, et naised ütlevad, et mul õvasti jookseb ja siis tuleb, kiirebi tuleb diisliga ja siis on niimoodi, et väike pruun võib olla ja on teine situatsioon, et naine ütleb kodus, et mul natukene määrib, kiirebi püksi ei vaata ja siis tuleb niimoodi, et on nagu kiirebi lauani kõik läbi jooksnud. Et see naise on ju endapoolne kirjeldus, et jookseb, et kui palju jookseb, et kas see on sama, mis meditsiiniliselt tähendab verejooks. Et seda ikkagi teie kogu brigaad on ju väga nagu oskuslik hindama verekaotust, et seda saab ikkagi nagu hinnata, kas tuleb natuke rohkem või ikka täiega. Et see on oluline informatsioon edasiste sammude ettevalmistuste osas haiglas, kui me mõtleme, et me paneme midagi valmis või me ei pane valmis. Et see on väga hea, et ikkagi nagu põhjalikult või ikkagi vaadata üle alati, teha seda siis valehäbita, isegi kui on 3 meesliikmeline brigaad, et võtta see aeg ja ta võib tulla haiglasse, kus 2 meesgünekoloogi on valves, nii et siis tal saabki nagu... Et juba vaikselt harjub ära. No selles mõttes ka, et kuskil on siin Ken, kes on resident, kellega koos me visiite tegime, kes on 2-meetrine habemega mees, on ju. ja minu arust väga hästi saime hakkama ja just sellepärast, et kui nagu minna sinna tuppa selle suhtumisega, et sa peadki seal olema, et sa oledki arst ja see on arstlik tegevus. See ei ole nii erinev millestki muust, see ei ole samamoodi, kui inimene võtab särgi ära, et tema kopsu kuulata, kui inimene tõmbab särgi üles, et kõhtu katsuda, see ei ole nii erinev. Aga sa oled günekoloog. Ei, aga see mõte ongi, et kui seda teeb brigaadi liige, kes tunneb ennast kohutavalt ebamugavalt ja on ebalev ja ei ole kindel, kas ta peaks seda tegema, siis patsient on ka ebakindel. Et see on selline fake it till you make it. Käitu nagu sa oleksid 10 korda seda teinud, isegi kui see on su esimene kord, sest et see enesigi, see on see, mida patsient usaldab. Aga samal ajal jälle palun taktitunnet, on ju, ärme rebi kellegi riideid ära vastu tema tahtmist. Kirjeldus on ikkagi nagu, me teeme seda ise ka kogu aeg. Et me ikkagi ütleme, miks me palume tal midagi teha ja kui ta tuleb ja nii-öelda, et siis te ütletegi, et täna meile tundub, et on tegemist sünnitusega, aga me peame veenduma, et ei oleks nagu midagi on ju väga valesti siin, et siis et palun võtke poiss püksid ära, me vaatame korra selle pärast, et on see verejooks, on see lootevesi enne jooksis läbi, eks, et lootevee värvus, et kui lootevesi on siis nii-öelda, mida me üldse vaatame, seal on ju veri, et lootevesi selge, läbipaistev, kõik on okei. Kui ta on nii-öelda punane roosakas, siis see viitab mingisugusele verejooksule kuskilt, kui see on natuke, see võib olla emaka kaelas, kui see on palju, siis on diisel. Ja kui on lootevesi mekoniaalne, ehk siis see tähendab meie jaoks rohekas, siis see tähendab, et loode tunneb ennast pigem halvemini, sest ta on kakanud juba sinna lootevette. See tähendab tema nagu stressi olukord, et ta muidu lootevette ei kaka. Nii et siis see on ka meie jaoks nagu alarmeeriv. Et kui on selge, on hästi, kui on roosaka, siis on nagu juba siuke vahepealne ja kui on mekoniaalne, tähendab, et pigem on nagu loode tunneb ennast halvasti ja tuleks hakata liikuma. Et seda saab talle kirjeldada, et me selle pärast vaatame seda. Eriti kui me nii kaugel oleme ka, eks ju, haiglast, tõesti 60 kilomeetriga, et siis saab nagu juba natukene ette valmistada ja rääkida. Ja võib-olla siinkohal ka, et kui me tegime suitsiidikatsega patsiendist osa, et siis me ka rääkisime sellest, et kuidas käituda, kui patsient on teinud suitsiidikatse, et millele nagu tähelepanu pöörata, olla selles mõttes nagu mõistlik, arusaadav, võib-olla üldse teine liige vaatab üle, eks ju, meil on ju kõik ikkagi välja koolitatud põhimõtteliselt, selle hinnangu võib ju anda ka keegi teine, teoreetiliselt. Absoluutselt. Eriti kui teine liige on ämmaemand, siis on üldse, kui ma oleks brigaadijuht, siis ma oleks nagu, et ma lähen räägin seal tehnikuga juttu natukene, eks ju, et see ei ole nüüd ametlik soovitus, see oli lihtsalt. Ma arvan, et see ämmaemand seal brigaadis on ainult oodanud seda kutset, et tuleks sünnituskutse. Lõpuks tuli, las ma tegutsen, minge ära.
et et olla siis, need olid väga head soovitused. Kas võib-olla natukene siin rääkida ka sellest nagu taustast, et kuidas üldse sünnituse erinevaid etappe jaotatakse, Helen? No me põhimõtteliselt jagame selles osas, kas on aktiivne faas või latentne faas, et kas on alles nii-öelda valude kujunemine, jah, või siis on juba see tunne, et on juba väljutusperiood, on see põhiline, mida nüüd kiirabi situatsioonis teha vahet, et kui on nagu valud alles alanud, sagedus on harva, võib-olla poole tunni jooksul 1 või ka 10 minuti jooksul, et siis me näeme juba, et ta hakkab nii-öelda kerima sinna regulaarsuse poole. Seda, kuidas see avanemisperiood on kujunenud, seda me hindame vaginaalse vaatuse emakakaela staatuse järgi, seda te ei tee. Et ei ütle, et kas emakakael on 4 sentimeetrit, 5 sentimeetrit, on ta olnud seal 4 tundi, 5 tundi. Seal on tegemist patoloogiliste sünnitustega, mida meie haiglas nii-öelda jälgime, kui ta kuskile kinni jääb. Ja väljutusperiood on ikkagi nagu väljutusperiood. Eks et väljutusperiood on see, kui juba ikkagi laps hakkab sündima ja pea hakkab paistma. Ja siis on see 3. periood, mis on hästi oluline ja hästi kriitiline, on nii-öelda siis päramiste periood, ehk platsentaarperiood. Justkui kui laps on ära sündinud ja on kuidagi siuke intuitiivne tunne, et tehtud. Ja aga tegelikult on veel nagu väga suur riskantne osa sünnitusest ees, see platsenta sünd, sest et verekaotus, emade verekaotus on ka täna arenenud riikides väga suur riskitegur sünnituse juures. Nii et seda ei tohi mitte nagu maha magada, et see on ka faas, mida tuleb aktiivselt juhtida. Et mis sees, et laps on käes ja esimene väeks on korras ja kõik on nagu tundub juba hästi, aga et see etapp on ka veel oluliselt väga oluline. Ma igaks juhuks ütlen üle, on nüüd siis avanemisperiood, väljutusperiood, platsentaarperiood. Just. Ja väljutusperiood veel jaguneb ka passiivne ja aktiivne. Passiivne on siis see, kui loote pea laskub sünnituskanalisse. Mida te ei hinda? Mida te ei hinda just ja aktiivsest te saate juba hinnata seda, kui te näete, et tupepilust pea paistab. Aktiivne faas paistab? Jah, aktiivne faas juba paistab teile kätte. Et see on siis et see täpsustus, et see on siis see, mida me hindame, eks, et me ei tee nagu nii-öelda vaginaalset ülevaatust. Et see on nagu oluline, sest me lihtsalt ei saaks aru, eks ju. Et see on see lihtsalt. Ja see ühekordsest ei saaks ka paljud nagu spetsialistid aru, et me hindame seda tegelikult nii-öelda, ütleme seda emakale avatust nagu pikas plaanist, see ei ole see situatsioon. Te lähete koju, hindate ühte momenti, selles situatsioonis ütlete, kuidas asi on, eks ju, ja see kirjeldus nagu aitab alati, et te kirjeldate seda, mida te näete, ka siis, kui te ei saa aru, mis see on, eks ju, et paistab, et siin on see või pärasool prolabeerub välja, mingit juba nagu väljaheide tuleb, on ja juba surub, eks ju, pärasoolele, et see kirjeldus on juba see, millest me tegelikult kõik saame ühtemoodi aru pärast. Isegi kui ei oska öelda, et kas see on aktiivse faasi esimene või teine faas või 3. faas või mis iganes ta on, eks ju. No, neid faasid ei saagi eristada. Ei, see ei ole oluline seal. Mida te saate hinnata on valutamist, kui sageli, kui intensiivselt. Te saate hinnata, kas te näete seda lapse pead kuskilt juba vaikselt paistmas, kas need nagu häbemamokad natuke lähevad juba laiali või ei lähe. Saate hinnata just seda pärasoole nagu poolt, on ju. Selles mõttes teil on nagu küllaltki nagu lihtne see hindamine, kuna teil on nii vähe vahendeid. Ja pressitunne, et kindlasti, mida me ise küsime patsienti, mis asi on pressitunne, et esimest korda sünnitaval naisel nagu, mis see tähendab kakamist, et kas on tunne, et tahaks kakada. Sest seda nad on kõik elus enne teinud, et see tunne on olemas inimesel, on hea võrrelda millega, me küsime, kas on juba siuke tunne, ei ole hirmus valus on lihtsalt, siis on suht hea, okei, järelikult veel pressitunne ei ole. Kui ta ütleb, et nagu, siuke tunne, siis on teada, et on käes. Ja see on väga-väga hea küsimus, et naised oskavad väga-väga hästi ennast sellega samastada. Ja see on võib-olla ka see hetk, et kui on korduv sünnitaja, kellel on juba pressitunne, ma ei ole kindel, et ma siis sõitu läheks. Mis te arvate? Siis võtame ilmselt vastu selle sünnituse seal kodus. Aga kui on esmane, kellel on just alanud pressitunne, siis on võib-olla koht, mida naistearstiga arutada. Nii, aga liigumegi, siit ongi väga hea selle juhtumiga kohe edasi liikuda. Nii, patsiendil on siis, me tegime selle ülevaatuse ära, aga siis puhkesid looteveed. Tugevad kontraktsioonid on iga 2 minuti tagant ja kestavad 30 sekundit. Läbivaatusel lootepea ei ole kontraktsioonide ajal siis tupepilust nähtav. Et meil on selline info, mis me sellega teeme, kas me siis paneme patsiendi kiiresti raami peale autosse ja hakkame sõitma või siis võtame vastu. Kristiina? Kas pressitunne on? Pressitunnet ei ole hetkel. Ehk siis meil on korduv sünnitaja, kes valutab päris hästi. Kiiresti hakanud valutama. Enne oli 10 mintse vahe, nüüd on 2 juba. Aga pressitunnet samas ei ole, aga samas me oleme väga kaugel.
mina helistaks vanemale naistearstile. konsulteerime valvegünekoloogiga. Kutsuks vastu või? Ma ei ole kindel. Minu arust see on täpselt siuke vahepealne. No see on selline case jah, et 2 minutit ja vesi puhkend, siis üldiselt nad lähevad tegelikult kiirelt lõpuni, et no siin võib riskida, võib ta pakkida autosse, hakata sõitma, saab ju autos ka sünnituse vastu võtta, see ei ole ju probleeme. Et see vist ainult Kirke ütleb niimoodi. et kõik oleneb, kui julge oled. Kas hakkame sõitma või võtame? No, ei no ämmaemad ütlesid, hakkame sõitma. Sõidame, tundub nii, jah? No sõidame, proovime. Ja jooksvalt siis küsime talt, kuidas tal tunne on ja kui üks hetk tal tekib pressitunne, siis on võib-olla aeg otsida parkimiskoht. Et küsimus on, me taga niikuinii peame liikuma. Et ma lihtsalt ütlen selle asja ära, mida on hea nagu teada, et kui on ütleme näiteks mingi enneaegne sünnitus, eks ju, mis iganes, et kõige ohutum väiksele kõhubeebile on transport ema kõhus. Et pärast seda sündinud, vastsündinud, kui ta on veel ka näiteks väiksem, talle abi osutada, tema hingamisteid tagada, tema mitte jahtumist tagada, tema mis iganes, surfaktantravist, mis iganes me ei räägi ju, eks ju, et neopuffi pole, CPAP, mis iganes, et kõige turvalisem on transport ema kõhus ja see on hästi hea meeles pidada, kui on vähegi näiteks raseda kaardis midagi, et raseda nagu lootega on midagi olnud, eks ju, et siis igatahes nagu liikuda nagu haigla poole. Et seal pole üldse küsimust isegi poolele teele. Ja siin puhul siis me sõidame Tartusse. Selle case'i puhul. Kuna ta on enneaegne, on ju ikkagi vormiliselt, võib-olla ka see preeklampsia pool on ju. Kui teisel juhul oleks sünnitushaigla nagu lähemal, eks ju, et on nagu sünnitushaigla tegelikult nagu poolel teel, siis ta ei ole nüüd selline riskirase, et me ei võiks teda nagu vahepealse sünnitushaiglas nagu maha panna, kus on verejaam olemas ja kõik asjad olemas, aga nagu, et kui nüüd on nad kõik sama kaugel, siis nagu oleks. Jah, võib-olla see HELP-sündroom on ka, et just see, et kui ta vajab väga palju transfusiooni, väga palju verelagannet, et siis võib väikehaigla võib jääda hätta. Just. Ja üks asi nagu ongi, et mis on sünnitusabi kvaliteedis, ma korra mainin, eks ju, et hästi oluline on see, kas on olemas lastearst, kas on olemas neonatoloogne abi, et täna on pigem nagu see mure, et kui me ka ütleme, et sünnitusosakond on olemas, siis tegelikult lastearst ei ole. Ja see on see kriitiline koht, millega me peame Eestis tegelema, et sünnitusabi peab olema turvaline nii-öelda mõlemale. Meil on 2 patsienti. Okei, aga kas on muidu mingid niisugused olukordi ka, et hästi palju kiirabi töötajad, eks ju, eriti kui on rase naine, eks ju, tahab vilkuritega kiiresti haiglasse kohe ära, aga ütleme, kui meil on nagu niisugune esmane olukord, kus ongi iga 10 minuti tagant valutab, et kas me siis võime ka mitte vilkuritega sõita haiglasse? Muidugi. Eriti naljakas on meie poolt vaadates see, kui tuleb siis vilkuritega, brigaad, hingeldades, naine, kõik jutu, siis tuleb mees rahulikult kohvitopsiga oma autoga järgi. Meil on 3, me teeme täpselt, siin läheb mitu tundi veel. Siis, et veel kord, kui ei ole transporti ja see on tänane situatsioon, meil võivad olla naised transpordita ja midagi, see on, me võime sellest pikast rääkida sotsiaalsüsteemi mure, kiirabi ei ole transpordiamet ja nii edasi. Aga kui on sünnituskäiku, transport ei ole, siis nagu bussi ja rongiga tulevad ka naised sünnitama, aga et kui on kiirabi võimalik tulla, siis me teeme seda, eks ju, kui ei ole seda transporti endal on olemas, mees saab sõita, sõber saab sõita, kes iganes saab sõita, et siis saab igati pidi on okei tulla oma transpordiga, eks ju, et kui tuleb kiirabi transport, siis ei pea panema. Jah, vilkureid, et kus sa paned, eks ju, ohtu ikkagi teised liiklejad ja ennast ja kõiki teised. Ja ega naisel on ka kindlasti ebamugav seal ühele poole, teisele poole kõikuda. Ja naised on sünnitanud ka auto esiistmel ja tagaistmel nii ämma, sõbra, naabrimehe, kelle iganes autos, nii et igate pidi on meie juurde liigutud. Vaene auto. Taksoga, Bolti taksojuhid on meil lemmikud. Aga jah, see mõttes, et ikkagi enamik sünnitajaid ju tulevad oma autoga. Aga see on soge. Bolt ikka kutsutakse muidugi. Aga et sünnivad ka seal? Ma ei tea, mis Bolti see kood on, T17. Aga T50. Aga tulevad ka bussiga ja rongiga. Tulevad jah, bussi ja rongiga ka, ja. Nii, aga otsustame, võtame siis naise auto peale ja lähme siis kliinikumi poole teile, aga enne seda, et kuidas me Kirkeda kiirveautosse paneme, et me saaksime, ütleme, kui tõesti juhtub, et me peame sünnituse vastu võtma.
no eelkõige me peame ta turvaliselt kinni panema ju. Et sel juhul me saame ta ainult ühte pidi panna. Et õlarihmad on ju ainult ühel pool, jalgade otsas ei ole. Või ma eksin, teab keegi paremini. Ei ole ju tekkinud ka juurde, vanasti ei olnud neid rihmasid, et sel juhul me peame ta ikkagi panema nägu tagumise ukse poole. Rihmadega kinni sünnitaja. Mida te teete? Miks te sõidavad autoga? Ma sain aru. nüüd kindlasti kutsutud, mis tullakse rohkem oma autoga. Ei, autos on ka turva. Kusjuures see on väga oluline teema, see on järgmine teema. Me räägime juba Oliveriga ette, rääksime palju kõrvale kalduda, et turvavöö on rasedatele väga riskantne. Turvavöö, eks ju, läheb üle kõhu ja kuidas seda õigesti asetada ja mis meetodid seal on. Saame sättida, eks ole, ülevalt poolt ja õlarihmadega kinni. Et ka autorihm tegelikult on täiesti nagu kriitiliselt nagu halb asi. Kui me sõitma hakkame, siis eelkõige me peame mõtlema turvalisusele. Ja kui tal on silm nähtavalt ebamugav, siis ta ei ole ka väga paigal. Et see on ka nagu oluline. No, jah, saab sättida, eks ole, mugavasse asendisse, ta saab seal ka olla poolkülili või vasakule küljele natuke rohkem sättida. Jah, vasak külg on kindlasti hästi oluline, seda ma arvan, enamus meist, kes me juba sünnitustega tegeleme, teame, eks ju, et veenakava sündroomi tõttu, et kui me paneme lihtsalt raseda selili, see hakkab väga kiiresti, väga halb. Piisab lihtsalt, kui me ta keerame veidi nagu vasakule küljele paditekk, mis iganes alla, sellest juba piisab, me oleme juba sealt enakaavalt selle surve ära võtnud, et väike asi tegelikult, naine lihtsalt kiiresti teadvuse kaotada, ma ei saa üldse aru, miks ta lihtsalt viskas selilega, lihtsalt see surve on suur. Üldiselt nad ise tegelikult ka tunnetavad üsna hästi seda, et kui ikkagi halb hakkab, siis nad sätivad asendi kohe teiseks. Üldiselt, kuna sünnitus on nagu evolutsiooniliselt küllaltki kaua on normaalne osa meie elust, siis naist tasub kuulata. Kui tal on ebamugav ja ta tahab niheleda, ta tahab poosi muuta, ta tahab midagi teha, siis seal on põhjus. Las ta niheleb, las ta vahetab seda poosi. Mitte kurjustada. Mitte öelda, et ole nüüd paigal. Ära liiguta. Nii. Patsiendi kõhuvalu läheb aina tugevamaks ja ta tunneb nüüd tugevat pressimise tunnet talakõhus. Loomulikult me juba sõidame. Kiirel ülevaatusel tuhu ajal lapse pea paistab tupepilust, kui me siis kõrvale korraks peatume, pargime ning me otsustame ma olen siin valesti kirjutanud. No igatahes lapse pea paistab. Mis me nüüd teeme? Nüüd me oleme omas, aga õnneks meil on günekoloogid ämmemad. Nüüd me valmistume sünnituse vastuvõtmiseks. Kuidas me seda teeme? Kui me oleme autos seal, võiks natuke ruumi teha juurde. Et teise liikme tooli saab üles tõsta, eks ole. Sellega me saame natukene seda jalaruumi seal juurde. Variant on ka naine teistpidi keerata peaga ukse suunas või siis ta tuleb käpuli sinna raamile. Need on kaks varianti. Kaks võimalust. Ja nüüd siis sünnituskomplekt kiiresti sünnituskomplekt valmis. Jah, selles suhtes see on seal üleval kapis. Sealt saab selle kiirelt kätte lahti tõmmata. Mida võiks teha, et kui me nüüd valmistume sünnituse vastuvõtmiseks, siis tegelikult auto sisetemperatuuri võiks kohe tõstma hakata. Et vältida siis vastsündinu mahajäätamist. Seda kohe, kui oleks hakanud sõitma. No, aga võib ka nüüd panna, et ei ole hiljaks veel jäänud. Jah, see võib-olla eriti, kui ise oled, eks ju, võib-olla meil talv, oled jopes, ise juba higistad täiesti, et siis ei saa üldse nagu sellest vahest aru. Et vältida pidevaid ukse lahti tegemisi, et kes sees on, see on sees. Jah. Et see on väga head tähelepanekud. Ja nüüd on siis, see on nüüd siis see väljutusperioodi aktiivne faas. Oota, aga naisne on raami peal kõrgel või maast saab ka olla või? Ta on selles suhtes sul seal põlve kõrgusel. Okei. Mida madalam, seda turvalisem. Noh, selles suhtes, abistamise mõttes on ebamugav, aga ütleme kogu selle, kui on kitsas ja see raam on väga kitsas. Et kui mõtleme, kui lai on sünnitusvoodi, eks ju, või põrand, kus naised sageli sünnitavad, eks ju, et siis see on nagu väga lai. Et see oli võib-olla ka hea tähelepanek, et kui ta oleks kodus näiteks, et siis nagu põrandal olek on täiesti okei. Ja, kõige turvalisem, nagu eriti abistajate suhtes, kes ei ole harjunud abistama. Et põranda peal naine ei kuku pikali, ei kaota teadust, on ju, laps on seal samas, on ju, et see suhtes palju asju nagu ja mees tasub
istuma panna üsna sageli. Et selle mehe peatraumaga on ka üsna raske samal ajal tegeleda, et nad suuresti innust mehed sageli unustavad hingata. Nad pressivad kaasa ja kui nad tükk aega juba see mees hakkab, nad pressivad kaasa, unustavad ise hingata, neil hakkab tegelikult halb. Või siis vere nägemisest võib kui paha hakata. Inimesel ikkagi verd on. Et me peame ikkagi mehi ka jälgima, et me vahepeal, et see on näiteks ka võib-olla koju lähete, et näete, kui kaame on mees näost. Et siis korraks võib märgata, et panna istuma, las ta võtab juua, et tal on ka üsna kriitiline seis, tegelikult mõistame seda. Ja ka oluline hetk on ju see, kujutage ette, et te olete see mees, kelle naine esimest korda sünnitab, järsku saabub kiirabibrigaad, naine viiakse ära, võib-olla on jube hirm, võib-olla on veritsus, võib-olla on tõesti midagi halba on vaja joosta ja siis sa jääd üksi sinna koju. Ja siis sa muretsed 2 inimese pärast ja sul tegelikult ei ole seda infot. Ma tean, et see on lihtsalt asi, mida meie vahel unustame. Et meie unustame ära, et kuigi see mees ei ole meie patsient, me ikkagi peame talle jooksvalt infot andma. Väga hea tähelepanek aga kuidas, Kirke, ma pöördun jälle sinu poole, et okei, meil on siis naine on siis, ütleme niimoodi, et ta on siis pea, eks ju, tagumise ukse suunas, jalad on meie poole. Nii, mis me siis nüüd teeme, et kuidas me nüüd selle lapse kätte saame sealt, et kus me ühe käe paneme, kus me teise käe paneme? Laps sünnib ise, kõigepealt rahustame naist. Rahustame ennast. Hingame koos saab öelda. Hingame koos naisega, nina kaudu sisse. 4 korda minutis, te võite harjutada, 4 korda minutis on hea hingata. 4 korda minutis. Koos sünnitajaga. Mitte 12. Kui naine ikkagi... Kas see on see moment, kus me teeme selle koos hingamise? Jah, aga mõelge, 4 korda minutis on üliaeglane hingamine. Et kui see pole enne seda teinud, see pea ringi hakata käima. Et see on hingame koos patsiendiga. Väljutusperioodist nad muidugi niimoodi ei hinga. Et kui naine ikkagi ütleb, et tal on tugev pressitunne, siis palud emaka kontraktsiooni ajal tal pressida. See käib siis niimoodi, et suu kaudu ta hingab kopsud õhku täis, suleb suu ja lekkevabalt siis pressib siis alla pärasoolele. Et põhimõtteliselt see on, võid talle öelda, et see on täpselt sama tunne nagu kakamine või nagu kui kõht kinni oleks pressida. Abistamiseks võib panna ka sõrme lahklihale, et ta saaks aru, kuhu ta pressima peaks. Ja niimoodi ta siis pressite, kas pressib naine või pressite koos. Et tihti peale juhtub ka nii, et hakkad ise kaasa pressima. Mina olen mitmel korral näinud, et kiirabi on jõudnud haiglasse nii, et naine on külili. Tegelikult tundub ka olevat väga mugav asend seal raami peal, et sul on nagu üks jalg juba seal aldal, eks ju, naine on külil ja sul on ainult selle ühe jalaga vaja tegeleda. Ja kui valuvahe on, siis on see jalg nagu rahulikum, et kui on pressitunne, et mitte päris nagu külini, aga ta on nagu külje poole ja siis on mitmel korral nii ka nagu haiglasse jõutud, on vähemalt valitud näiteks see asendraami peal. Ja selles mõttes see väljutus on natuke nagu jooksmises intervallide jooksmine, et kui see tuhu on, siis ta teeb 3 pikka pressi ja nagu täie jõuga vihaga pressib seda last välja ja siis tuleb tuhude vahel paus ja siis ta lõõgastub. Ja siis ärge segage teda, las ta lihtsalt rahulikult puhkab, mõtleb mingeid paremaid mõtteid ja siis, kui tuhu läheb uuesti peale, siis on jälle sprint, on, et 3 pikka pressi. Et seal on hästi suur kontrast. Muidugi selle hingamisega, et kui tal ikkagi ka sellel valuvabal perioodil, kui emaka kontraktsiooni ei ole, on väga tugev pressitunne, siis ta võib lõõtsutada või hästi pinnapealselt hingata. Et see siis nagu lõõgastab teda ja ta ei pressi kaasa siis. Mina kasutan seda, et ma ütlen naistele, et kas kõhus on valu. Et kui kõhus on valu, siis võtad kopsu õhku täis ja lükkad kaasa. Sest alt, kujutage ette, 10 centimeeter diameeter, tuleb sealt alt. Et see on suhteliselt nagu vastik tunne, suhteliselt ebamugav tunne, kogu aeg on tunne, et kogu aeg on pressi nagu tunne, kogu aeg on kaka häda tegelikult, et see lõpus on kogu aeg, aga et ta ei lükkaks, siis mida me kardame, miks me seda ütleme, on see, et ta valu vahelisel perioodil ei lükkaks pead välja niimoodi, et valu pole ja emakal ei ole jõudu kontraktsiooniks, siis sünnitada ära õlgasid ja keha, mis on siis eluohtlik situatsioon loote jaoks. Eks me tahame seda aktiivset pressiaega teha koos emakaga, et oleks 3 tugevat pressi, vähemalt niimoodi 70 sekundi jooksul see hetk, et selle tõttu me ei taha, et ta valude vahepeal teeks mingi
et see peaselt kuidagi tuleks, eks. See on sellepärast ja kuigi see tunne on alt kogu aeg, siis peab naisele ütlema, et kogu aeg alt venitab, see on okei, see on normaalne, aga kui kõhus on valu, siis koos kõhuga, koos emakaga, kui emakas ei ole valu, siis lõõtsutab. Et sellest saavad ka naised üsna hästi aru, sest alt on ikka kõik väga vastik. Kõik väga. Ja nüüd, kui pea on kulmudeni ära sündinud ja valu hakkab otsa saama, siis on stoppe. Siis panedki ta lõõtsutama ja ootate järgmist valu. Et siis järgmise kontraktsiooni ajal sünnib siis kõik ülejäänud keha. Kulmud. Kõik on nagu ühtlane siuke kulmud. Ei, ma tean, see on tore, mees on väga hästi aru sellest. Põhimõtteliselt, kui need lapsed sealt tulevad, siis nad on siuksed krimpsust, nad on limased ja nad on sinised. Nad on hästi libedad. Nad ei näe välja nagu inimesed alguses. See on okei. Varsti lähevad roosaks. Ja see võib juhtuda suht kiiresti, eks? Ja. Et see võib-olla on ka, et me loeme kõikidest nendest mehaanikatest, kuidas ta peaks täpselt tulema, pea, kuidas on pea kõigepealt. Ta on külili ja siis ta teeb niimoodi. Ei, teeb. Selle jaoks meil videopodcast täna on. Tänu taevale. Jah, mõelge, kui see jääks kõik nagu niimoodi kaadri taha. See oli raiskamine. Nagu tavaliselt on. Just, jah. Nii. Et enamasti nagu meie poolt vaadates siis see haiglasse jõudmise situatsioon, et suuremad või nüüd ütleme rohkem probleeme on sünnitustega, mis jäävad toppama, jäävad seisma ja ei lähe edasi. Et enamasti need situatsioonid, mis siis kiirabi situatsioonis läheb kiiresti sünnituseks, enamasti loote poolest läheb nagu hästi, et looted võivad siis kiire sünnituse järgselt vajada rohkem taktiilset stimulatsiooni, kuivatamist, aktiveerimist, eks ju, et nad hakkaksid nagu hingama ja kohaneksid selle külma ja kuiva maailmaga, kuhu nad järsku sattusid, et see on oht nendel, mis on rohkem kui siis, kui sünnitus kestab kauem ja teine on verejooks. Et emaka verejooksu oht on suurem, kui sünnitus on olnud kiire. Aga ütleme, mingid teatud terve hunnik muid riske, mis on haiglas nagu venima jäänud sünnituste puhul, sellise kiire sünnituse puhul ei ole nagu enamasti laual. Võib-olla siin on üks täpsustav küsimus tulnud, et milles koosneb sünnituskomplekt, et Kirke võib-olla saad ühe korra veel välja tuua? Jah, mis meile oluline on, eks ole, 2 klemmid, et nabaväed klemmida, käärid ja siis, ei klemme ei ole ju seal ongi nabaklambrid ju, kui ma õigesti mäletan. Aga põhimõtteliselt on jah, nabaklambrid on ju. Jah, et 2 nabaklambrit on, siis oleks lapsele mütsi vaja ja käterätik on 1 tekk. Imavlina. Muud ei olegi. Jah, termotekk. Jah, seal pakis on termotekk ka. Mis on termotekk? Kas on see kuldne kile? Ei, see ei ole see. Ta on spetsiaalväiksem. Ma ei ole kunagi teda lahti võtnud pakisse. Hõbe, ta on selle kuldse kilega meil tulnud ja selle enamas. Aga mis iganes teil on soojust anda. Kas meil on laps juba sündinud või? Ei ole veel? Ei, ta vist koos sinuga sündis. Põhimõtteliselt kõige olulisemad asjad ongi seal nabaklambrid, käärid ja müts. Tekid ja muud asjad, need leiab ka mujalt, et kui nüüd haarasid kogemata ainult need asjad kaasa, siis ei ole hullu, et selle teki leiad auto pealt ikka. Nii, aga võib-olla kui tullagi korraks hästi kiiresti, meil on aega lennanud, et me peame kuidagi selle niimoodi natukene hakkama kokku võtma, aga ma tahaks ikkagi küsida ka 2 asja, mis on väga hirmsad kiirabi töötaja jaoks ja ma ei tea, kas ämmaemande jaoks on hirmsad, on õlgade düstookia ja tuharseis. Et võib-olla korraks Kirke, et kui sul esineb, mis asi üldse õlgade düstookia on ja mis sa sel korral teed? Ja õlgade düstookia, kuidas siis aru saada, et on õlgade düstookia, et peale peasündi pea esiteks sünnib hästi raskelt ning ta jääb tihkelt vastu lahkliha, et tekib selline kilpkonna tunnus, et see pea on nagu ei liigu mitte kuhugile sealt. Ja seda, kui ei ole seda näinud, see on võib-olla raske ära tunda seda. Ämmaemandana selle tunneb üsna kiiresti ära. Aga mida siis teha selle lahendamiseks, mis meil siis seal on? Õlad on kinni, et kas on 1 õlg või on mõlemad õlad, et ongi, kas on 1-poolne õlgade düstookia või 2-poolne õlgade düstookia. Esmased võtted selle lahendamiseks siis, eks ole, meil on vaja muuta vaagna kallet, et selleks on siis esmane on McRoberts, sellega siis me tõstame
palume naisel jalad üles tõsta, põlveõnnaldest kinni ja võimalikult kõrgele siis tõmmata need jalad üles. Et sellega vaagna-kalle muutub ja emaka kontraktsiooni ajal siis proovime lapse ära sünnitada. Ise võtab kinni põlvedest, mõlemast põlvest, tirib täie jõuga valu ajal enda poole ja see laps on siis sellel hetkel nagu selle külje pealt asendis veel. Ta on nii ja tal on need õlad siin kinni, et üks õlg on üleval, teine on all ja sellega me tekitame siia nagu piirkonda rohkem ruumi juurde. Ja teine on siis sümfüüsiülene surve, millega me põhimõtteliselt tahaks suruda seda õlga siit sümfüüsi alt välja, seda ülemist õlga. Ta ei ole sealt enamasti niimoodi, ta ei mahu niimoodi, ta tuleb küljega sellel õlgade perioodil. Ja sümfüüsiülest võtet me teeme kontraktsiooni ajal, et kõiki võtteid me rakendame emaka kontraktsiooni ajal, et valuvabal perioodil me võtteid ei rakenda. See on hea, et meil ikka videopodcast on, sest audiopodcastis oleks ikka väga raske niimoodi ette kujutada. Aga tuharseis, ma liigun kohe siit edasi, et mis me, siis kui me ei näe pead, eks ju, et me näeme hoopis tuharat. Tuharatega selles suhtes on ju lihtne, et rohkem pole vaja rääkida. Et pool keha sünnib ise, eks ole, ära, habaluudeni laseme ära sündida ja pea siis põhimõtteliselt me tõstame ta üle ema kõhu peale ja ongi see tuhar sealt ära sündinud. Tuhara mure ongi see, et tuharad tulevad lihtsasti. Seal ongi see risk. Et kui ta teistpidi, siis pea on kõige suurem ja kõvem osa, mis tuleb ja pärast seda tuleb keha tavaliselt järgi, ta on pehme ja väiksem. Et tuharate puhul ongi risk, miks ta on riskisünnitus, on see, et tuharad on väiksemad, pehmemad kui pea. Emakakael ei ole nagu võib-olla nii nagu välja veninud ja need lahkliha ja kõik, kui see tuhar välja tuleb, siis on see kõige suurem ja kõvem osa on veel tulla. Et see on see riskikoht. Siin võib ka, kui nüüd keha on ära sündinud, siis võib kasutada nitroglütseriini 2 doosi, et lõõgastada siis emaka kaela ja valmistuda siis peasünniks. Just. Nitroglütseriini 2 doosi, kas see on siis nagu see, mis meil vihusta lihtsalt keele alla? Jah, me teeme haiglas selle samamoodi. Ja kui see kohe meelde ei jää, siis jälle, kui naine teab, et tal on tuharseisus laps ja see läheb sünnitusse, helistage, me räägime kõik üle. Aga see meetod, mis meil seal on, et kuidagi käsi lapse alla ja siis näpp suhu ja... Suhu enam ei pane. Suhu enam täna see juhendi mitte ei, siit surume. Nagu et saaks nagu siit niimoodi. Aga kõik mahub siis sinna? Sest et sa tegelikult ei tea, et sa teed. See on magic. See on nagu... See tupp venib päris suureks. Et seal peaks need sõrmed selle sõrme annab sealt läbi lükata. See sõrmed peaksid tulema sealt ja siis sa saad seda pead natuke. Jälle mõte on selles, et kui ta muidu pea võib olla natuke liiga nagu püsti, siis me lihtsalt tahame seda beebi pead nagu painutada, et ta oleks natuke pisem ja selle painutamisega ta peaks paremini sealt välja mahtuma. Nagu te näete, on meid nii õpetatud ja mis näitame ette. Ette näidata oleks palju lihtsam. Et selles suhtes on... Aga me saame ilmselt leida mingid näidisvideod, mida panna konspekti. Aga ma saan aru, me peame kohe lõpetama või aga me tahaks ikkagi ära öelda selle, kui see laps on nüüd sündinud, jah? Jaa, räägime sellest ka hästi kiiresti. Mis siis nüüd saab, kui laps sündinud on, siis seal on paar riski. Sa tahad mainida, ma tean. Ma tahan kangesti mainida seda, et lapsed alajahtuvad ja alajahtuvad meil ka haiglas. Et laps sünnib 36,6 kraadikest, isegi sünnituse ajal pigem 37 kraadikest ja enamasti ruumi, mis on oluliselt külmem. Siin on kuiv ja valge, ta on pimedas olnud ja need selles kõik on tema jaoks väga valesti ja ka ohtlik on see, et nad jahtuvad. Ja see oluline on ta kohe ära kuivatada. Ei pea olema soojad käterätid, kui on väga tore, aga kui ei ole, lihtsalt ära kuivatada ja need märjad käterätid kohe ära panna, kohe võtta kuiva tasemed. Esimesed saavad hästi märjaks mütseks ju pähe. Ja kui see esimene kuivatamine on tehtud, et tõesti see taktiilne stimulatsioon, mida nimetatakse, ongi tegelikult tema nii-öelda keha pealt siis niimoodi ülespoole selja pealt nagu pai tegemine või alt ülespoole ja taldade nii-öelda stimuleerimine, et ta hakkaks nagu hingama, sest ta ei ole enne hinganud. Et see on kõigeks tema nii-öelda ellu äratamiseks, et see esimene apkar, mida me hindame, mida ta kindlasti hindama ei pea, me tegelikult hindame seda ka alles esimese minuti lõpus, et me anname talle 60 sekundit ikkagi aega nagu siia maailma tulla, me ei anna kohe talle hinnanguid, kui ta tuleb. Me anname talle tervet minuti. Nagu tervet minuti ja siis hakkab peale. See hakkab pihta ja siis kui ta on nagu ära kuivatatud, et kõige soojem koht, mis teil võtta on inimkeha.
et kas see on sünnitaja enda rindkere, on see siis kodus oleva, ma ei tea, elukaaslase sõbra rindkere, et tema põue panemine palja nahaga, mitte tekkide vahele peitmes, ühtegi tekki teil niisugust 36 kraadist enamasti võtta pole. Aga tegelikult ju kiirabiautos on ju soojakapp, kas ei võiks panna soojakappi seda? Lapse või? Ei, rätikute kuivatamiseks. Oota, kas ma saan õigesti aru, et sünnitaja rihmaga kinni ja vastsünninu kappi või? Ja rahulik sõit. Aga jah, neid rätikuid võiks küll eelsoojendada seal, ma saan aru. Aga need ikkagi jahtuvad väga kiiresti maha. Et kui teil on nagu vaja sõita kuskilt lapsega ära, näiteks, et on väljakutse koju, laps on sündinud, eks ju, et siis te tulete temaga haiglasse, siis pange laps põue, nahk-naha kontakti, ilma tekkide ja riiete. Tal võib olla mingi ülinunnu, ma ei tea, mõmmi pusa juba seljas. Võtke ära. Kui võimalik, siis emale põue, mitte endale. Aga kui emale ei saa, aga kui emale ei saa, siis pange kas või endale, sest et nagu see alajahtumine lapsele on kohutavalt ohtlik. See on ohtlik mitte niimoodi, et küll ta pärast soendatakse üles, vaid see tõstab infektsiooniriski, see tõstab muude raskete tühistuste riski väga palju, et see on hästi oluline. Apkari osas üks lause on see, et mul on rohkem kasu sellest, kui te ütlete, et see laps sündis, ta hakkas kohe karjuma ja alguses oli veits sinine, siis läks roosaks. See ütleb mulle palju rohkem. Või siis, kui te ütlete, et teate, nagu pikemat aega oli sinine, veits oli loid ka, aga siis natuke tegin asju ja siis läks paremaks. See ütleb mulle palju rohkem infot kui üks number. Sest et lastearstil on nende numbritega natuke rohkem kogemus. Ka minul on vähem apkari kogemust kui lastearstil on ju. Nüüd me oleme jõudnud poliitilisest debatist sellesse kohta, kus saatejuht ütleb, et ühe lausega. Vältpoor. Sorry. Nii, Kristiina, ma alustan sinust. Oksutad siin, millal me seda emale teeme ja kuhu me teeme? Meie teeme tavaliselt seda reide, siis kui laps on sündinud, 10 toimeühikut. Intramuskulaarselt. Kirke, millal me nabanööri läbi lõikame? Kui on pulseerimise lõpetanud. Kui kiiret ei ole, siis võib oodata. Kas selle nabanööri võib ka isa läbi lõigata? Kui ta on käe pärast võtta, jah, ikka võib. Kutsume kiirabiautosse ja... kas selles situatsioonis isa tuli autoga järgi? Tuli. Kus need teised 2 lasti olid? Sotsiaaltöötaja tuli. Üks lapse pidi olema. Nii, kas nabanööri lüpsmine, kas see on päris asi? Jah, seda tehakse. Kui on kiire, keisritel ka ju tegelikult lastearstid... Aina vähem. Tänapäeval me pigem ootame. Viimasel ajal, just kiires situatsioonis ikkagi on see ikkagi teemas veel. Seal võib ikka olla päris palju verd nii-öelda peidus tema kehakaalu kohta, et oleneb situatsioonist, jah. Ehk siis, kui kõik läheb hästi ja rahulikult, siis võib oodata, kuni see pulseerimise lõpetab. Kui laps ei kosu, kui laps on loid ja halvas seisukorras ja teil on vaja teda nagu elustama hakata või stabiliseerima hakata, siis lüpsate 3 korda, lõikate läbi, panete klemmi ja siis lõikate läbi ja siis lähete lapsest elustama. Kaugele klemmid? 10-15 sentimeetrit nabast, lapse nabast. Ja mitte Nii, Helen, mis võib juhtuda, millest me üldse ei jõudnud rääkida? Sünnitusjärgne verejooks, palju tranexaamhapet? Tranexaami gramm kohe ära ja kohe proteise grammi, eks ju, käppelt juurde teha. Enne me rääkisime, et 10 toimeühikut on profülaktika peab tegema intramuskulaarselt, aga 10 on veel autos, me saame aru, et tegelikult võiks selle teise 10 panna 100 millisesse ära lahutada ja panna oksüdotsiini ja panna 100 millisesse ära lahutada, panna näiteks 100 millilitrit tunnis siis jooksma, mis teeb enam 10 toimeühikut tunnis, mis on meie jaoks selline nagu profülaktiline. Eesmärk on jõuda emaka kontraktsioonini, mis siis seda verejooksu vähendaks. Ei tohiks unustada ka emaka masseerimist, emakat katsuda verejooksu korral. See on tuntav läbi kõhu ja see on elupäästev situatsioon ikkagi, et platsenta ära sünnib, et 500 millilitrit on normaalne verekaotus, et 500 millilitrit võib olla päris palju, kui ei ole kogenud enne sünnitusaegset verejooksu või tavalist sünnitust, et 500 millilitrit on norm, et kui üle selle on, eks ju, et siis on aga igatahes pigem teha kiirabi autosse oksüdotsiini ära, kui näha juba, et verd on teie jaoks, eks ju, rohkem, et teil ei ole sellest midagi muud kaotada, kui et kõht hakkab valutama kõvasti. See on ebamugav, aga naine jääb ellu. No see 10 toimeühikut lihasesse läheb nii või? See on niikuinii. Ja kui te ei ole kunagi varem emakat katsunud, siis sellest ei ole hullu.
käed siia ja siin hakata nagu masseerima ja kui ta läheb toonusesse, siis ta on nagu kivikõva pall ja siis te tunnete seda. Hüpotooniline verejooks on kõige sagedasem sünnitusjärgse verejooksu põhjus. Et kui ongi emakatoonia, siis tegelikult võib olla raskusi emaka leidmisega, aga lihtsalt mudida ja üks hetk ta läheb toonusesse. Ja Kristiina, mis need 4 teed olid, mis olid emaka või selle sünnitusjärgse verejooksu? Toonus, siis võib olla revendid, on ju, sünnitusjärgselt. Trauma siis. Võib olla tissue, ehk siis placentatükk võib sees olla, no sellega te ei hakka midagi peale. Traumaga te ei hakka midagi peale, tissuega te ilmselt ei hakka midagi peale ja kui tal on hüübivushäire ehk siis trombus, hüübivushäirega ei hakka ka midagi peale. Mida te saate lahendada, ongi tranexaami anda ja siis toonust taastada. Ja mainin ära veel selle ka, et materjal kokku koguda, kuhu see veri on jooksnud. Et kui on imavad linad all olnud, siis need ka kaasa võtta. Siis saab paremini hinnata verekaotust. Pärast ka siis hinnata palju juurde taha. Verekaotust alati alahinnatakse peaaegu. Ja Helen, viimasena, mis juhtudel manustatakse karbedotsiini oksüdotsiini asemel? Täna me tegelikult oleme võtnud ravijuhendis ette, et me ongi karbedotsiini oksüdotsiini asemel, sest et ravijuhendid on uuringud on näidanud, et siis verekaotus võiks olla veidi väiksem, aga täna, kui on vererõhu probleeme preklampsia haigetel, on täna ikkagi see, et oksüdotsiin on esmane, ka keisrilõike ajal, sest lihtsalt ei ole uuringuid karbedotsiiniga. Ja oksüdotsiini pluss on see, et seda saab pärast juurde teha, et karbedotsiini nagu oksüdotsiini otse peale nagu justkui ei tohiks teha, aga oksüdotsiini saab keisrilõikele ära teha, et pärast panna perfuusoriga 10 toimeühikut tunnis juurde, mis on see, et meil on pärast sinna ravi ka nagu olemas, et ütleme, oksüdotsiini saab pikemas plaanis juhtida natuke paremini, aga ühe hetke ravina on karbedotsiin väga, väga efektiivne. Ja viimane küsimus, Helen, mitu sünnitust sa vastu oled võtnud? Ma ei tea. Sa enne küsisid, aga ma tõesti ei tea, aga ma ikka armastan neid. 3:30 öösel on nats raske, aga ma ikka armastan neid ja ma armastan neid pisaraid isade ja emade silmis pärast. Aga Oliver, sa pidid vastama. Mitu sina oled vastu võtnud? Mul on tunduvalt lihtsam, sest et see number on 1. ja see juhtus siis niimoodi, et ma kiiresti räägin siis selle loo ära. Et ma olin siis esimese aasta anestesioloogia arst-resident ja mis siis üks resident teeb, on siis paneb sünnitusabis epiduraalkateetreid. Ja see on niisugune tavaline Tartu olukord, et tuli ämmaemand helistas, meil on siin üks haige, panin siis epiduraali ära, siis tuli, et meil tegelikult on 2 haiget eel. Ja siis... Nad ei ole haiged. Või, vabandust, rasedad. Meditsiiniline lingo. Ja siis pärast seda, kui ma olin selle 3. epiduraali ära pannud, siis see esimese naise ämmaemand tuli ja ütles, et kuule, me olime enne temaga tuttunud, ta oli kiirabis õpetanud sünnitust. Kuule, see esimene naine hakkab sünnitama. Kas sa tahad tulla? Siis ma arvan, et kell oli 2 öösel. Siis ma läksin sinna sisse. Loomulikult kõik nõusolekud olid olemas, eks ju. Ja siis ma sain olla seal juures ja ämmaemanda valvsa pilgu all sain siis võtta tervitada uut ilmakodanikku. See ämmaemand küsis naise käest, et kas tuleb siis Oliver tuleb nimeks. Aga tegemist oli tüdrukuga. Olivia. Ei tulnud vist, kahjuks ei tulnud ka Olivia. Ja kuidas siis tunne oli? Hirmus. aga väga vinge oli. Nii et õnneks, see oli see moment täpselt, Kristiina, mis enne mainisid, et fake it till you make it, et ma lihtsalt olin seal kaasas. Rasedate puhul, et aitamine, meil on nagu enamasti ainult võita, et need samad ravimid või mis iganes, et pelgame, kas teeme või ei tee, eks ju, et see kiirabi valik on suhteliselt kesine, mis olemas on selles suhtes, sul on nagu üsna vähe valikuid, mida teha, et riskida sellega, et kas ma oskan või ei oska, eks ju, et sul on siin võita on niivõrd palju rohkem, et isegi kui sa annustad midagi üle või annustad ala või et sul on ikkagi lootust nagu võita ja aidata, et seda pelgust kindlasti arusaadavalt, kui ei ole nendega tegelenud, siis ongi ju tunne selline, aga teist on kindlasti abi. Ja, ma arvan, et see on hästi ilus viis, kus lõpetada, et tõesti, et me alati saame selles olukorras abiks olla. Enamus sünnitustel õlgade düstookiatega tuhaseisu ei ole, nii et enamus sünnitused peaksid kulgema ilusti, rahulikult ja me tõesti saame, kui see kõik tehtud on, eks ju, et see tänutunne, mis seal on kindlasti metsik, et ja alati ma arvan, mis jäi ikkagi kõlama, et alati konsulteerime, ka alati võib helistada valve günekoloogile,
et see võimalus on alati olemas ja ravimite osas mitte liiga karta, et paratsetamool on valu vastu ikkagi igati näidustatud, noospa, NSAID-i pigem vältida. Oksukodooni kiirabis kahjuks ei ole, aga vähemalt haigla olukorras siis, et siis see võimalus on olemas. Ja ma tõesti loodan, et kõik said selles mõttes nagu siit juurde. Ma ei tea, kas kellelgi võib-olla on mingeid küsimusi, mida tahaks veel küsida, mis siia slaidosse ei jõudnud. Meil teoreetiliselt on ka võimalus küsida, kell on muidugi nüüd natukene üle läinud, aga kas kellelgi on mingid... Ruuben! Jah, me ei lõpetanud ju juhtumit ära. Nii, ootama kohe, mul ei ole see muidugi kirja pandud, aga... oota, siin on küll. Nii, väga hea. Karmen oli auto. Mida? Karmen oli, jaa. Nii, sünnib laps. See oli palju ära. Nii, vastsündinu on stabiilne ja 1. ja 5. minuti apkarid on vastavalt 8 ja 9. Igati ilusad. Nii, meil muidugi läks nii pikalt, mul on siin kirjas, et emal tekib klamps ja hoog. Ja kohvilaud oli... See tuleb teises osas. Jah. See tuleb teises osas. Aga põhipoint on see, et midasolaam ja magneesium. Mida me rääkisime tegelikult? Midasolaam. Või diasepaam ja magneesium. Diasepaam ja magneesium. Ja kõige suurem krambi oht on pärast sünnitust. Pärast lapse sündi. Et seda mitte unustada, seda ma ei teadnud. Mitte ära unustada just, et võib olla enne sünnituse ajal või pärast sünnitust. Meil on olnud nädal, kus kõik 3 olid 1 nädala jooksul. Muidu kõik on õnnelikud, laps on käes ja sama naine krambitab taga, et see on väga siis hea. Aga kõik kramp lahenes, naine on ilusti tagasi teadvusel, laps on õnnelik roosa, paneme lapse siis rinnale ja küsime ema käest, et mis siis teie uue tütre nimi on? Karmen. Nii et aga suur aitäh teile kõigile, et te tulite. Ärge kohe, kellel vähegi võimalus, ärge minge. Loosimine või? Kas teeme kohe siin või? Teeme jah siin. Kellel ma lasen... Ämma emandik, et ta ütles, et sünnitus on mõnus. See on nüüd pusaloos. Loe välja ka. Et see number siis saab endale... 73. Oleks üks 17 või? Aga mina ei anna sulle midagi. Selle saab valida. See ei ole kokkumäng. Kõik numbrid olid 73 seal. See, et Tartu kiirabi bossi poeg sai praegu pusa, see ei ole kokkumäng, toonitame üle. Aga mina tahaks paluda ühte hästi suurt aplausi Oliverile ja kogu tiimile, et te olete nii ägedat asja teinud ja nii pikalt juba. Võib-olla tegelikult, kui praegu on nagu avalik salvestus, kutsume kogu tiimi siia. Mis te arvate? Jaa. Tulge siia. Siis mahume siia või? Ma ei tea, kas me tõuseme. Kas me teeme grupi pildi või? Teeme kiiresti. Kas me seisame või istume? Ei, tule. Seisame ikka. Seisame. Siis. Kiirpilt. Ja kaamera taga on Martin, kes on ka tiimis, see on hästi oluline mainida.